Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, weic mbuo zuiz ndoh jienh. Ninh biux mengh hnamv yiem Njoux Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoh dorn se Ziouv Yesu, mbuo dauh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maaih nzueic daaih weic dengv baamh mienh nyei zuiz. Kungx oix bun mbuo duqv hnyouv meih naaic ganh goiv hnyouv cingx Ziouv, dorh Ziouv daaih zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu siev ninh, guangc jienv njang-laangc ndie taux naaiv baamh gen. Laengz diex kouv diex nyei, zuqc dingc jienv taux daaih, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuo mbenc zuiz nyei dorngx liuz aengx nzuonx ziqc mbuo. Hnangv naaiv mbuo ziouc zuov jienv, zuov ziouc aengx yiem tin-dorngh njiec, zanc-zanc oix zuqc yie yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuoqc, mbenc nzueic nyei dorngx liuz aengx nzuonx jiex buoz. Hnangv naaiv mbuo zuqc zuov jienv, zuov ziouc aengx yiem tin-dorngh jiex. Zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangx dingc jienv hnyouv. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz gengh haiz ndau wuov longx hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix feix. Laaix ndau wuov leiz-baaix feix naaic mbuo maaih haaix nyungc meih mbuox deix mienh muoz aqv? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Mienh muoz, se gorngv leiz-baaix feix nor benx lengc jeiv nyei muonz dongh mbuo oix duqv muangx zingh ginx nyei waac orqc. Lengc jeiv nyei mbuo haih buangh, duqv buangh jiex dauh mbuo nyei jiu-baang doic fai jiex dauh fin-saeng fai jiex dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoc dongh ninh mbuo bieqc naaiv daaih weic taan zingh ginx nyei waac ga'kaeqv. Zeiz nyei lorqc. Leiz-baaix feix ndau ba'tong mv nangc duqv buangh doic. Mbuo yietv duqv buangh doic nor haiz benx lengc jeiv nyei oc. Ih muonz mbuo mangc naaiv nor, dangh buatc maaih dauh dorc fai maaih dauh muoc fai caux jienv yie naaiv lorqc. Liuz nor dangh laaix mbuox haaix dauh fai maah laaix. Hnangv naaiv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoc oc. A'hneiv haih aengx zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix feix. Naaiv jangx gorngv nor, lengc jeiv leiz-baaix feix se benx zingh ginx nyei waac fai lengc jeiv nyei jauv dongh mbuo oix daaih taan bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoc oc. Lengc jeiv nyei jiex daaih wuov norm leiz-baaix feix mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh mbuo duqv muangx yietc dauh dorc nyei zingh ginx waac se Bienh Kaeqv Yien caux Bungx Laai Mengh oc, dongh ninh mbuo duqv daaih ih hmuangv duqv daaih taan taux Tin-Hungh nyei en, taan taux Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mbuo, njoux ninh mbuo cuotv daaih gengh, ga'kaeqv gengh oc, longx haic nyei zingh ginx waac. O, laaix maaih mienh muangx camv liuz naaiv ninh mbuo heuc daaih, ninh mbuo gorngv daaih, o, gengh haiz laengz zingh haic, haiz orn hnyouv haic nor, ndau wuov za'gengh buatc Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mbuo nor, za'gengh maaih camv dauh lorqc, ndau wuov nzengc yiem Meiv Guoqv mienh naaiv. Ninh mbuo gorngv, o, naaic haaix norm dorngx ninh mbuo jangx nangc duqv ninh se daaih mbuox deix ninh mbuo gorngv yiem ndau wuov Baac Lai Luangc mienh nor. Ih muonz mv baac maaih dauh yie haaix ndau maaih dangh laaix mbuox dangh oc laaix. Nor mienh muoz mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, dongh mbuo nyei gong-bou se dongh mbuo aengx juangc jienv oc, zatv fungx taan cuotv mingh oc, bun mbuo sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh duqv nyei oc, bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih muangx naaiv zingh ginx waac weic orn hnyouv taux ninh mbuo. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo buatc naaiv dauh dorc bieqc daaih yiem jienv naaiv caux mbuo yiem naaiv, hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo oix bun naaiv dauh dorc orqc gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz, gorngv deix box deix ganh nyei mbuox mangc gaax heuc haaix nyungc, yiem haaix daaih orqc, liuz hnangv haaix nor, liuz aengx gorngv deix waac buangh mbuo mienh muoz oc. Weic zuqc mbuo maaih mienh muoz yiem naaiv camv nyei, yiem Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Canada, yiem ziex bung ziex loc nyei. Nor juix norm ziangh hoc bun aa dorc gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, dorc. O, zorqv yie mienh muoz oc, mienh camv muoz-doic, mv gunv yiem njiec haaix norm deic-bung yaac laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz yie maaih qangx duqv daaih buangh naaiv deix i dauh fin-saeng caux jienv ninh mbuo duqv gorngv deix zingh ginx nyei waac se weic Tin-Hungh nyei en. Yie Bienh Kaeqv Ciang oc. Yie yiem Baac Leiv Luangx, yie yiem Zingh Sienx Zingh Haiv deic oc. Yie mbuo laangz yiem Baac Leiv Luangx. Nduov, yie laengz zingh Tin-Hungh, yie mv laaic gorngv yie haih duqv nyei zingh ginx bun lungh ndiev mienh haiz. Yie gorngv nziex yie ganh juangc laangz mienh hiuv hnangv. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh ih muonz yie duqv daaih gorngv taux deix yie nyei maengc dongh yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie buangh nyei kouv naanc. Yie yaac sienx gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mbuo baamh mienh, mbuo Iu-Mienh, Ziex fingx mbuo yaac maiv haih gorngv zienx, mv baac gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei deic-jei mbuo zoux guenx nyei jauv za'gengh hoic duqv mbuo taux ndiev haic kouv haic. Naaiv yie se gorngv deix dien, yie gorngv taux yie mv gaengh duqv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie nyei buangh nyei kouv naanc. Yie nyei die mbuo naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh cingx ndaangc dongh wuov Janx-Ba'lang kouv jang bieqc daaih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo laengz gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei maa-buoc naaic ninh benx baengh hlutv daaih. Ninh mbuo gorngv sienx liuz Tin-Hungh naaic baengc longx aqv. Naaiv ninh mbuo caux jienv mingh sienx, sienx gau, nduov yaac kungx daaih zuqc zinh ndaangc mbuo yaac leih janx-morz go daaih, ninh mbuo yaac mv duqv mingh zorc daaih. Hnangv ih zanc ninh mbuo gorngv nziex benx มะเร็ง lo haaix fai, liuz za'naaic hlutv gau ziex laaic lauh nyei hlutv gau daic mingh. Nyei die mbuo ndau heuc ninh mbuo fin-saeng daaih longc Tin-Hungh nyei leiz biopv jienv liuz aeqv, nyei die mbuo za'naaic mv gan longx Tin-Hungh. Nyei die mbuo daaih zoux pa'li pa'laaix, ndau wuov mingh maaiz yunh maaic yunh, maaiz congx maaic congx, ziouc gorx janx zorqv ninh wuonx jienv loh. Liuz aeqv, ninh aeqv se ninh daux gaux liuz aeqv, janx-taiv mv bungx ninh. Naaiv ninh gorngv naaic ninh Tin-Hungh mv tengx ninh aqv nor, ninh mbuo za'naaic biaux cuotv mingh za'naaic mingh sienx mienv. Sienx mienv nduov wuov, yie, ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo daaih gorngv yie tengx ninh mbuo zoux mbuangz. Yie mingh taux tengx ninh mbuo zoux jienv mbuangz naaic, mbuo zoux liangx-ndeic zinh ndaangc mbuo zuangx ga'maeqc orqc, hnyangx-dong mbuo zuangx maeqc naaic. Yie jangx mingh taux m'hnyangx naaic mbuo zuangx ga'maeqc jangv nyei qiemx zaeqv camv daaih zuangx daaih jaauv zaeqv. Lungh hlorngx 15 hnoi nor ga'maeqc naaic, mbuo mienh nor gorngv heuc ga'maeqc butv latc douz orqc, lungh yietv hlorngx nor ga'maeqc butv latc douz. Liuz butv latc douz naaic maeqc normh nqaai yie ga'ndiev faaux naaic, nyei die tengx mbouv aqv. Wuov zanc nyei die mv gaengh sienx Tin-Hungh, tengx mbouv gorngv, Ov, naaic qauv mienv muoqv, qauv mienv muoqv naaic ga'maeqc cingx daaih hnangv naaic daic nor. Ov, hnangv naaic ging nzauh haic aqv. Hnangv naaic nor nzuonx mingh. Wuov zanc yie mbuo laangz yie yiem wuov ndiev hueic ka'loic, yie zoux auv yaac ka'loic. Maaih dauh mienh nor heuc Jieqv Hin nor, aengx maaih dauh heuc Fuqv Orn Daav, deix naaic sipv mienv mienh hlo gau. Yie mingh heuc ninh mbuo tengx yie aengx wuov buov qaux, aengx heuc ninh mbuo tengx yie buov qaux, aengx buov liuz qaux aengx siangx laengz jienv, aengx wuov ga'sie mbouv cuotv, wuov naaic ninh biopv jienv yietc nyungc hnyouv yaac mv zoux, qaux yaac mv buov, hnyouv yaac mv zoux naaic, cingx daaih hnangv naaic. Yie naaic zuqc aengx caux nyei jangc dorn caux jienv nyei youz naaic mingh wetv dauh janx-daic naaic biopv jienv duqv 14 hnyangx aqv. Biopv jienv duqv 14 hnyangx naaic, yie mbuo aengx mingh wetv dauh janx-daic naaic, wetv daaih maaih yietc maengx mbungv hnangv, buatc yietc maengx yietc maengx mbungv hnangv, aengx wetv cuotv daaih, aengx dapv jienv ongx, aengx cingv ninh mbuo sai mienh tengx zangx jienv, liuz nduov houv jienv nyunc yietc hnyangx, yie ganh uix dungz, nduov uix saeng-kuv daaih yietc hnyangx tengx dauh maa-buoc zoux sin. Tengx ninh zoux sin naaic, nduov nyei jangc dorn naaic ninh cei in daaih lauh aqv, mv baac yietc gau naaic ninh gamh nziex deix mbuo nyei, ninh buov naaic mingh ndaav laangz bingx jienv buov, ninh mv bun mbuo buatc. Liuz caux ninh nduov mbenc tengx nyei maa-buoc zoux sin ziex hnoi ziex muonz zoux gau kouv gau, siangx mbai benx baengc nyei. Zoux baac aqv nyei mbuo cingv mienh daaih tengx mbuo zoux sai naaic, nzengc buoz in mienh. I dauh zungv buoz in mienh, mbuo zuqc mbenc in-dang la'haaix bun ninh mbuo. Yiem naaic yinh gu'nyuoz longc, longc liuz nyei jangc dorn za'naaic, nduov mv zuqc bingx yie, ninh yaac mv zuqc mbenc in-dang aqv. Ninh za'naaic zoux baac mienv daaih za'naaic baav jienv buov in aqv, buov ziangh aqv. Yie haiz hnyouv mun gau, wuov norm ziangh hoc yie gaengh maaih Tin-Hungh. Mienh gorngv, nyiemv wuom-mueic mv cuotv wuov hnangv nor. Za'gengh wuom-mueic nyiemv yaac mv cuotv aqv. Mv haih nyiemv aqv. Mbuo gengh qiex jiez gau, zoux ndongc naaic kouv, zoux baac mienh baav jienv in ndau buov. Liuz mbuo yaac mv maaih Tin-Hungh, mbuo yaac mv maaih Tin-Hungh nyei za'eix tengx mbuo. Mbuo longc mbuo ganh nyei banh zeic hnangv. Mbuo haaix zanc yaac heuc ninh oix zuqc guangc, meih mv guangc nor yie mv longc meih. Mbuo daaih sie jienv waac hnangv naaic, ninh nduov mbuo yietc hnoi jiex hnoi, nduov mbuo yietc hlaax jiex hlaax, yietc hnyangx jiex hnyangx, ninh daaih mv guangc. Mbuo ganh haaix nyungc mbuo yaac zuqc zoux, haaix kouv mbuo yaac zuqc zoux. Liuz zoux gau naaic mbuo daaih mv maaih Tin-Hungh nyei lungh ndiev naaic daaih zorqv banh zeic daaih guangc dauh nqox. Za'gengh haaix nor yaac daav za'eix daaih guangc daaih faanh ninh mv guangc in naaic, mv baac yie yaac mv maaih ziangh hoc bun yie gorngv, yie mv baac mv zeiz gorngv la'guaih guangc, yie mv baac tengx ninh, bun ninh guangc in naaic, haaix nyungc za'eix yie yaac daav nzengc tengx ninh guangc in, ninh yaac mv kangv guangc. Daaih zoux gau yie daaih mv haih noic mv duqv aqv, yie daaih gengh caux ninh oix zuqc guangc doic. Guangc doic mingh liuz hnamv jienv gorngv mbuo mv longc nqox aqv. Longc gau nqox mv benx mbuo mv longc aqv, yaac haiz mv zeiz, mbuo yaac nqox mv nqox lunx lunx nyei norm ziangh hoc ninh zungv gaengh nangc duqv 30, yie guangc nqox naaic ประมาณ 29, 30 naaiv nziex yiem 30 gu'nyuoz mv bei. Liuz yie haiz kouv haic, yie mv haih nor zoux aqv. Yie caux ninh guangc doic naaic gengh haaix nyungc yaac baaic nzengc aqv. Buov gau in, zeiz gorngv buov dangh baav buov ziex hnyangx, ประมาณ 5-6 hnyangx nyei dorngx ninh buov in. Yie gengh mingh haaix lorz yaac zuqc lorz daaih bun ninh buov, zoux za'eix yaac zuqc zoux, haaix nyungc za'eix yaac daav daaih bun ninh buov, buov gau nqa'haav aengx daav za'eix bun ninh guangc. Ninh yaac mv guangc, ninh daaih hnangv naaic buov hnangv. Zoux gorngv mv haih fungc zoux, yie daaih caux ninh oix zuqc bun nzaanx doic. Bun nzaanx doic nyei ziangh hoc naaic, mbuo haiz mv caux mienh deic-bung fih hnangv. Liuz yie maa kuh jangv, yie maa butv baengc, yie maa sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo maaih muoz-doic nyei, yiem wuov jiex Zingh Kamv Lomh Yien wuov nyei nziec-faam, yie heuc nziec-faam, maaih deix yaac mv hiuv wuov Faam Fouv, Gux Faam Fouv naaic mbuo Tin-Hungh mienh dauh dauh hiuv nyei. Yie mingh caux ninh mbuo yiem, yie mingh caux ninh mbuo yiem jienv naaic i yietc hlaax lengh nyieqc nyei dorngx lorqc. Yie nzuonx daaih yie mbuo naaiv laangz yiem nyei, yiem mbuo haiz mv njien-youh, yiem haaix yaac haiz mv njien-youh. Mbuo longc gau nqox waaic gau, aengx nzuonx daaih nyauv domh mienh nyauv muoz-doic naaic, mbuo yiem haaix yaac haiz mv njien-youh, mbuo sienx mienv nyei lungh ndiev. Liuz mingh taux wuov jiex haiz ninh mbuo naaic hnamv mbuo, haiz nziec-faam mbuo, haiz mbuo Tin-Hungh nyei mienh naaic, haiz ninh mbuo za'gengh hnamv mbuo, ninh mbuo gorngv waac za'gengh haiz korv-lienh mbuo, yiem ninh mbuo hnyouv cuotv daaih. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh longx mv longx lorqc norm ziangh hoc aqv, mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh longx haic, buatc Tin-Hungh nyei mienh za'gengh hnamv mienh haic. Liuz ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo daaih gorngv, Kei aac, nyei ov, mv zoux leiz-baaix ov, mbuo daaih mingh aqv, daaih gan jienv mi'aqv. Ninh mbuo zoux hnyouv mingh haaix, mbuo daaih gan jienv ninh mbuo zoux. Zoux gau naaic, ziangh haaix mbuo nyei hnyouv naaic ziangh haaix hnamv Tin-Hungh, ziangh haaix za'naaic haiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh liuz aengx hnamv Tin-Hungh liuz, naaic yie sienx liuz mv lauh nyei nziec-faam heuc yie jiex leiz aqv. Yie zuqc jiex leiz aqv, jiex liuz mv dungx ngaih, korv-lienh haic yie. Yie yaac gengh caux jienv ninh mbuo mingh jiex liuz leiz. Oc, nor, da'yietv kang se oix dingh bun dorc kaeqv dingh naaiv norm dorngx yie mbuo oix maaih diqv dien waac naaic. Dorc kaeqv naaic. Ok, hnangv naaic jang dorc kaeqv gorngv yiem wuov dorng jaa da'yietv tongx dongh wuov dorc kaeqv oix zuqc aengx mingh mbienv deix jauv wuov, mingh caux m'jangc dorn bung yiem oc, m'jangc dorn bung nyei maa ndaam mengh gorngv sienx, mv baac nqa'haav aengx guangc liuz die wuov ong-buoc oc, mbuo heuc ong-buoc. Ong-buoc aengx mingh hnangv nor zoux mv benx nyei saeng-eix, zoux mv benx nyei saeng-eix aqv, zuqc janx-baeng zorqv liuz yaac nqemh gorngv Tin-Hungh mv tengx. Hnangv naaiv nor, mienh muoz oix bun mbuo hiuv oc, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh da'yietv bun mbuo hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv mingh zoux waaic nyei jauv, mv mingh maaic ndie-biouv, mv mingh pienx mienh, mv mingh daix mienh, mv zoux waaic nyei jauv. Mv zeiz gorngv, ov, mbuo sienx Tin-Hungh laaic duqv tov Tin-Hungh tengx mbuo goux jienv mbuo, mbuo oix mingh zoux waaic nyei jauv, oix maaic yiem baav, fai oix mingh maaic congx zoux saeng-eix heuc Tin-Hungh goux beu. Tov mbuox mbuo oc, Tin-Hungh mv goux mv beu mbuo lorqc. Hnangv naaic nor, mbuo zoux waaic nyei jauv, Tin-Hungh mv goux mv beu, mv cui mbuo oc. Mv zeiz Tin-Hungh, mv zeiz mienv oc. Mbuo oix zuqc mingh hlo ninh goux beu mbuo. Hnangv naaiv nor dorh, weic naaiv deix jauv dongh wuov dorh mingh yiem jienv liuz dorh buatc liuz oix zuqc aengx mingh wetv wuov maaih buoc zungv biopv lauh haic, ziepc, mbu'ziex hnyangx, 14 hnyangx, oix zuqc aengx mingh wetv mbungv cuotv daaih zoux naaiv deix jauv. Hnangv naaiv dorh, dorh buatc gorngv mv deix jauv buatc haih tengx duqv fai, fai hoic mbuo ndortv nyaanh, hoic mbuo kouv hnangv fai naaiv deix jauv. Tov dorh aengx porv mengh deix dien naaiv deix jauv. Hnangv a'jang yie gorngv wuov, mbuo zoux nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnamv jienv zoux longx, mbuo hnamv jienv naaic zong-zei hei douh, wuov ziex doic mienh douc daaih tengx domh mienh zoux naaic fiou seix nyei jauv naaic, mbuo hnamv jienv fiou gong-daqv. Liuz aeqv, mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaic funx, mv baac mbuo zoux baac buatc maiv lamh longc. Zoux baac hnangv mbuo gorngv ndortv henh nyaanh, ndortv henh qaqv hnangv. Hnangv gorngv mienv maaih zien, mienv haih hnamv nor, mbuo dorn naaic mbuo buov mbuo caeng-mbeix ndoqv naaic, mbuo hnamv bun ninh buov in, mbuo bun ninh buov in nyei. Zoux baac mienv koi jienv in buov naaic, yie qiex jiez gorngv, yie gorngv hnangv, yie gorngv yie nyiemv mueic mv cuotv naaic gengh zoux gau m'deix mienv naaic mv maaih mueiz gau wuov nyungc aqv naaic maah. Mbuo kouv gau zoux baac naaic, yie aax nyungc mueiz yaac mv maaih, mv duqv yietc nyungc gorngv duqv longx naaic maah. Zoux liuz caux se aengx gauh kouv naaic maah. An daaih oix mbuox mienh camv, mbuox mienh, mbuo lungh ndiev mienh naaiv mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo caux se yiem mienv nyei lungh ndiev naaic, mbuo yiem gamh nziex nyei lungh ndiev. Yiem gamh nziex nyei lungh ndiev haaix nyungc yaac muangx mienh gorngv haeqv mbuo, muangx ndau mienh mbouv gorngv haeqv mbuo, muangx mienh mangc sou gorngv haeqv mbuo, muangx mienh la'guaih ndau ba'detv ba'detv mborqv jaux fai za'gengh hnyungv zoux cuotv daaih haeqv mbuo naaiv. Naaiv yie mv zeiz gorngv mangc piex mienv oc, mangc piex sienx mienv mienh oc. Yie gorngv taux yie nyei maengc, yie buangh daaih mbuo zuqc gamh nziex nyei jauv. Mbuo zoux yaac gorngv taux mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic za'gengh kouv taux ndiev nyei die naaic. Maaih yietc dauh maaih banh zeic nyei mienh ninh yaac haih zoux za'eix weic maaih banh zeic nyei lorz zinh nyaanh nyei mienh. Mv baac laaix ninh mbuo sienx gorx Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh daaih gengh se kouv gorx. Yie mingh taux naaic nyei die mbuo naaic, hemx mienh henv gorx naaic, yie daaih mv hiuv duqv gorngv zoux hnyungv ndongc naaic hemx mienh henv. Yie yaac mv hiuv duqv gorngv yie dorngc haaix nyungc, yie mingh yie mbuo longc hnyouv tengx mienh caux fu'jueiv maanc nyungc mbuo zoux mienh jiex hnyouv. Zoux gorx naaic hemx gorx naaic, ninh mbuo mv duqv hemx mienh, ninh mbuo mv benx yiem, ninh mbuo hnyouv mv kuv yiem, ninh mv hemx yietc dauh, ninh mbuo hemx yietc dauh. Yie wuov zanc naaic yie mv mengh baeqc, yie kouv gorx, yie kungx nyiemv hnangv. Liuz nqa'haav naaic yie sienx Tin-Hungh daaih yie hiuv aqv, yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo naaic maaih yietc dauh mienv gunv mbuo hnangv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo aengx guangc Tin-Hungh, mbuo nzuonx daaih naaic maaih siec dauh mienv ciouv jiex daaih caux mbuo yiem, hoic jienv mbuo qiex jiez naaic. Yie hiuv duqv aqv, hiuv duqv gorngv naaic mienh guangc Tin-Hungh naaic buangh deix kouv naanc naaic. Nyei die mbuo naaic korv-lienh gorx, nyei die naaic daaih dorh gau fu'jueiv yaac weic mv duqv qaqv nyanc daaih za'naaic. Ninh ganh kouv gorx za'naaic, nduov sienx gorx Tin-Hungh guangc mienh daaih maiv ziangh hoc njien-youh za'naaic daic naaic maah. Nyei die zanc yaac daic mingh lauh aqv lorqc. Hnangv nor duqv haiz deix mienh muoz nor, mbuo duqv haiz deix hnangv naaiv oc, weic mbuo buatc taux gorngv gengh zien ndaangc mbuo mv gaengh, mienh muoz se gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc naaiv daaih muangx naaiv, yie mbuo mv zeiz gorngv piex fai mangc piex, mv baac zien jauv dongh mbuo yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev naaic mbuo gengh gamh nziex haic oc. Zuqc mienv hoic jienv mbuo gengh gamh nziex haic, zoux deix hnyouv yaac gamh nziex oc. Oix nyanc norm jai yaac maiv doic daix, oix nyanc dauh dungz yaac zungv daix daaih duqv baeqc baeqc daix daaih nyanc zungv daix mv duqv wuov nyungc hnangv naaic nor. Naaiv se benx dongh mbuo yiem gamh nziex nyei jauv, yiem hmuangx nyei jauv, yiem mienv, mbuo sienx mienv nyei buoz-ndiev naaic mbuo gengh hnangv naaiv buangh gengh kouv haic. Hnangv nor dongh a'jang dorc mbuo gorngv oc, mv deix dongh mbuo zoux jienv mbuo yiem jienv, mbuo zoux liuz haiz njien-youh hnyouv fai haiz aengx mbuo haih duqv kuh yiem fai maaih orn-lorqc fai yaac mv zeiz. Mv baac mbuo haiz mienh gorngv cuotv naaiv, mangc wuov yaac cuotv wuov, mangc naaiv yaac cuotv naaiv, zoux bun mbuo gengh oix zuqc ndortv nyaanh ziex kang ziex kang, mv maaih yaac zuqc ndortv, maaih yaac daaih zuqc longc qaqv cuotv, mv maaih yaac zuqc lorz taux cuotv wuov nyungc. Naaiv se dongh mbuo hnangv a'jang dorc gorngv nor, dorc mv zeiz gorngv mangc piex daaih, mv baac dorc ganh nyei nza'hmien buonc duqv buangh duqv haiz, duqv haiz hnangv naaiv. Yie gorngv naaiv, yie gorngv nyei mbu'ziex nyungc naaic yie buangh liuz yie cingx daaih gorngv, yie mv zeiz gorngv, o, la'guaih gorngv lungh ndiev mienh, mv zeiz. Yie gorngv yie ganh, yie gorngv yie ganh bun mienh muangx liuz, mienh muoz-doic maaih lungh ndiev mienh naaiv haaix dauh buangh kouv naanc, haaix dauh caux buangh kouv hnangv mbuo gunv lorz Tin-Hungh. Gunv wuov hiuv ih zanc yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx yaac gormx lungh ndiev deix wuov mienh zipv fai mv zipv hnangv. Liuz da'faanh haiz gorngv buangh kouv naanc mv gunv mienv hoic fai mbuo maaih baengc maaih haaix nyungc maaih ปัญหา mbuo nyei nduov hmuangv doic mv njien-youh nyei jauv naaic cuotv liuz bangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc. Tin-Hungh nduqc dauh haih tengx mbuo hnangv. Mbuo bangc mienv bangc hnyungv naaic gengh mbuo gengh douc daaih zoux hnangv, gengh yietc zei zoux yietc zei kouv, gengh maiv haih tengx mv duqv mbuo. Yie mbuo nyei hmuangv doic, yie mbuo nyei seix, yie mbuo nyei domh mienh nyei seix, yie mbuo nyei seix naaiv yie mbuo buangh jiex nzengc daaih naaiv, yie mbuo gorngv taux yie mbuo nyei maengc bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mv zeiz gorngv daanh haaix dauh oc. Mbuo mv gorngv laaih haaix dauh, weic zuqc mbuo sienx Giduc naaic mbuo caeqv duqv cuotv nyei. Mbuo mienh muoz-doic, gorngv mbuo fingx mienh fai haaix fingx mienh zeiz mbuo caeqv duqv cuotv nyei. Mbuo caeqv cuotv gorngv meih mienh, yie mbuo hnamv mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh nzengc hnamv mienh. Naaiv mbuo caeqv duqv cuotv mienh caux mienv, mbuo caeqv cuotv nyei. Mv baac daaih deix mienh hnangv gorngv zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv, yie mbuo caeqv maiv cuotv. Mienv caux mienh naaic, daaih hnangv gorngv mbuo ba'laqc nitv fatv haic, nitv doic haic, mv baac mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo caeqv cuotv mingh. Se gorngv ih muonz mbuo muangx za'gengh nyei waac nor, yie mbuo mv gorngv doqc haaix dauh, yie mbuo mv gorngv doqc mienh. Yie mbuo za'gengh korv-lienh mienh, yie mbuo za'gengh hnamv mienh. Yie mbuo gorngv mienv naaic oc, za'gengh hoic mienh wuov dauh guv guaix, yie mbuo guv guaix, ninh za'gengh hoic mienh. Yie mbuo caeqv cuotv gorngv mienv se mv zeiz mbuo nyei ong-taaix, mv zeiz mbuo nyei die, mv zeiz mbuo nyei maa dongh jiex seix wuov. Mienv gengh benx mienv. Mienv naaic dongh hoic mbuo wuov dauh, dongh haih nduh mbuo dauh. Mbuo zaangc ninh mv baac ninh haih nduh mbuo dauh, ninh haih hoic mbuo dauh, ninh haih aapv mbuo dauh, ninh haih zoux bun mbuo kouv wuov dauh, benx mienv, ninh hoic mbuo hnangv. Naaiv yie mbuo sienx Giduc nyei mienh, yie mbuo za'gengh hnamv mienh oc. Mienh muoz, mbuo mv gaengh sienx fai nor, yie mbuo za'gengh korv-lienh yaac hnamv meih mbuo nyei, weic zuqc Ging-Sou njaaux yie mbuo, Ging-Sou yaac mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo oix zuqc hnamv mienh. Ziouv Yesu mv baac ninh tengx mienh, naaiv ninh maiv oix mienv. Mienv naaic gengh se oix mienh wuov dauh hnangv. Tov mienh muoz mbuo muangx nyei, tov caeqv cuotv oc. Yie mbuo maiv nzorng haaix dauh, yie mbuo hnamv mienh fingx mienh, yie mbuo dauh dauh hnamv yaac korv-lienh mbuo mienh oc. Naaiv yie mbuo mv hnamv mienv, mienv yie mbuo za'gengh hnamv. Hnangv jangx wuov dorc gorngv nor, dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, kungx oix hemx mienh, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei aqv. Tin-Hungh njaaux mbuo zoux longx nyei jauv oc, njaaux mbuo hnamv mienh, mv zeiz njaaux mbuo hemx mienh, yaac aengx njaaux mbuo zoux kuv sic, mv zeiz njaaux mbuo zoux beih ndiev nyei jauv oc. Mingh maaic ndie-biouv fai mingh maaic zoux dorngc hungh jaa nyei leiz nyei jauv fai hnangv mbuo mv zoux. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh njaaux mbuo oc, zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic nor, da'yietv kang dongh mbuo duqv buatc taux deix dongh dorc mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei qangx nyei ziangh hoc, dongh dorc buangh nyei kouv naanc, buangh nyei siouc nyuonh za'gengh zoux bun dorc gengh maiv lamh hnamv aqv oc. Dorng liuz jaa, dorng gau jaa yaac maiv benx aqv. Nzuonx mingh yiem ganh nyei laangz yaac haiz nyaiv haic, haiz ndaam maiv jiex naaiv norm mengh aqv. Hnangv nor oix zuqc mingh caux muoz-doic yiem, dongh wuov maa nyei muoc nor oc, maa nyei nziex, nguaih jaa cien, bung naaic mbuo nyei maa nyei muoz-doic nguaih jaa cien. Hnangv naaic nor, wuov kaeqv ziangh dorc gorngv, o, norm nzunc naaiv yiem biauv yaac mv oix yiem aqv, yiem ba'lai luangc mv oix yiem aqv. Hnangv nor nor, tov mingh caux muoz-doic yiem caamx oc, mingh พักใจ, mingh dingh dangh duqv zoux dangh hnyouv oc. Liuz mv baac yiem บ้านใหม่ร่มเย็น, yiem naaic norm dorngx maaih nyungc baav tiuv, maaih nyungc baav goiv yienc weic bueic dorc kaeqv duqv buatc taux Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo aengx borqv jienv mangc jienv muangx jienv mingh gaax. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc, meih mbuo bieqc naaiv daaih laengz zingh gorqv kaeqv maaih camv dauh nyei, camv dauh nyei, bieqc naaiv daaih. Maaih dauh ndau wuov Cau Bun Nutv ninh gorngv, dorc kaeqv Nutv เข้าใจดีมาก เลย ถ้ามีคนดูดฝิ่น เพราะนุชเห็นแม่ทนต่อพ่อมา ไม่รู้จะยังไงนะ ก็คือ ninh buatc ninh nyei die mv baac buov in nor, buatc ninh maa diev kouv nor, ninh gengh bieqc ndau wuov, bieqc hnyouv caux ndau wuov dorc kaeqv nor. Ninh fiev daaih camv nyei lorqc, ninh fiev daaih camv nyei. Ninh gorngv za'gengh เห็นใจ naaic, mbuo mienh waac heuc nor laaix, เห็นใจ, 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 เห็นใจ. Za'gengh bieqc hnyouv, bieqc hnyouv, za'gengh bieqc hnyouv, za'gengh buatc dongh ndau wuov ninh gorngv dorc kaeqv diev nyei lorqc. Weic zuqc wuov hnangv jang gorngv nor, se gorngv mbuo buov in nyei mienh nor gengh mv haih maaih, mv haih ceix duqv mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, weic zuqc in yaac jaaix duqv mbu'ziex naaic maaiz naaic buov bieqc in nzengc naaic, gengh yietc zungv nyaanh naaic daaih ndortv nzengc bieqc nzengc naaic. Weic zuqc yie mv baac bieqc hnyouv nyei, weic zuqc wuov nyei ganh nyei die caux maa orqc, baac wuov ninh mbuo butv baengc daaih mv zeiz ninh mbuo gengh oix butv baengc gorngv aav lamh daic aqv, cingx daaih oix zuqc buov daaih 15 hnyangx dongh ninh buov in daaih orqc. Yie gorngv deix jienv se 15 hnyangx dongh ninh buov in daaih naaic, dongh wuov yie mbuo nyei ndaangc, yie mbuo nyei die maa naaic ninh mbuo ceix maaih jaa-dingh jaa-ndiev nyei. Mv baac weic butv baengc daaih buov in, jaa-dingh jaa-ndiev yietc zungv nyaanh oix zuqc bieqc naaic in, in dangh gorngv lorngh deix 15 hnyangx naaic benx nyaanh laanv, nyaanh laanv bieqc naaic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh Tin-Hungh ganh tengx nyei die nyei maa guangc ndutv daaih, yiem 5 hnyangx 10 hnyangx gu'nyuoz, dongh ninh mbuo guangc ndutv in nyei die aengx lorz duqv 500,000 nyaanh daaih bun yie gomv biauv yiem da'kuatv naaic. Nyei die zornc duqv 500,000 nyaanh daaih aengx gomv biauv. Hnangv nor bun mbuo buatc taux gorngv naaiv deix jauv naaic gengh zoux bun mbuo mv haih maaih jaa-dingh jaa-ndiev longx orqc. Hnangv naaic nor kungx hoic, baaic waaic mbuo nyei jaa-dingh, zoux mbuo jomc, zoux mbuo ga'naanh hnangv nor, mv haih tengx mbuo. Hnangv nor gengh bieqc hnyouv haic nor mienh muoz. Ih jaax hnoi hnamv daaih mv nangc maaih mienh mv baac se dongh maaih wuov deix mbuo, dongh mbuo zuqc se ndortv naaiv deix zuqc naaiv deix zoux jienv nouh in nyei nouh nor, mbuo zuqc lorz qangx guangc weic zuqc naaiv deix jauv hoic jienv mbuo naaic gengh kouv haic orqc. Zoux jienv nouh liuz zuqc mbu'ziex nyaanh yaac ndortv nzengc naaic, yaac jaaix, yaac dorngc hungh jaa nyei jauv caux jienv orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc mienh muoz maaih ziex dauh dongh duqv bieqc naaiv daaih muangx jienv, muangx taux jienv dorh nyei zingh ginx waac liuz aqv. Hnangv naaic nor laengz zingh oc meih mbuo ziepc bung ziepc loc nyei Taiv deic, Janx-Zei Guoqv orqc nyei mienh muoz fai Meiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv yaac maaih orqc, Canada fai yiem norm-norm dorngx, laengz zingh haic meih mbuo dongh duqv bieqc daaih muangx. Naaiv mbuo aengx borqv jienv mingh, aengx borqv jienv nzunc aqv, suiv taux weic norm บ้านใหม่ร่มเย็น hnangv nor zieqv duqv taux Tin-Hungh fai buatc Tin-Hungh hinc hnamv aqv. Gaengh jiex wuom nyei leiz, dangh dingc taux aav lamh jiex wuom nyei leiz. Ih zanc mbuo fin-saeng mbuo aengx gorngv taux norm dorngx, yie aengx gorngv deix dienv dongh naaiv, dongh longx deix jauv. Wuov, gorngv taux mbuo buov in naaic, gorngv taux buov in nyei jauv naaic, aengx gorngv maaih daaih buov nzengc nor longx aqv. Maaih daaih buov nyei nor longx aqv. Yie naaic mbuo aengx kuv jangx dorng jienv jaa mv gaengh lauh. Yie gorngv deix waac naaiv yie hnamv daaih m'dauh mienh haiz mv baac ninh mbuoqc duqv nyei, weic zuqc ih zanc ninh sienx Tin-Hungh mi'aqv. Ih zanc ninh yaac benx siang-mienh mi'aqv. Ih zanc ninh yaac mv hnangv wuov mi'aqv orqc. Yie gorngv naaiv yaac zoux zingh ginx, nyei zingh ginx yaac se zeiz, ninh nyei zingh ginx yaac se zeiz. Hnamv daaih dinh hnoi maaih ziangh hoc ninh mv baac oix gorngv nyei, ninh duqv Tin-Hungh daaih haaix nor ninh mv duqv ziangh hoc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc zuiz, ninh oix zuqc zuiz hoic ninh haaix nor. Yie hnamv daaih ninh mv baac maaih ziangh hoc ninh oix gorngv nyei. Yie hnamv daaih ih zanc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Yie gorngv mv baac ninh mbuo mv baac, ninh mbuo benx yietc norm zingh ginx bun ninh mbuo caux jienv. Ninh mbuo mv gorngv gorngv maaih nyaanh nyanc loh, yie naaic yie oix longc gorx-biauv naaic yie cingv, ninh buov in daaih mv haih njoux naaic yie cingv mienh mingh njoux ndiangx daaih. Ndau wuov zanc wuov maaih songx, ndau wuov maaih naaiv sipv naaic, sic biei ndorqc maaih ndu ndiangx la'haaix, maiv haauh ndiangx la'haaix naaic. Yie naaic yie njoux daaih ding jienv ndau njongh laanh lapv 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 jienv ding jienv liuz, dieh hnoi yie oix caeqv daaih zoux biauv naaic. Yie mingh zoux saeng-eix mingh ndau maaiz maaic nzuonx, mbuo naaic jiex qaqv oix zuqc mingh lorz ninh mbuo bueix jienv ndau buov, mbuo zuqc mingh lorz. Nzuonx daaih naaic ndau ndiangx-benv naaic yietc baaih yietc baaih ninh caeqv maaic nzengc mi'aqv. Mbuo mv lorz mv buatc mi'aqv. Mbuo gorngv mbuo naaic gaax ninh naaiv ndiangx-benv jiex haaix mi'aqv laeh. Ninh gorngv yie maiv nyaanh nongc, yie caeqv maaic mi'aqv lorqc. Yietc wuov norm ziangh hoc naaic yietc kuaaiv naaic 80 mbaatv naaic, biei ndorqc ndiangx-benv yietc kuaaiv 80 mbaatv, ninh daaih mingh maaic yietc kuaaiv 40 mbaatv. Daaih maaic yiem ndau biauv-hlen nyei mienh, mienh yaac daaih maaiz nyei, mienh douh zanc mienh yaac maaiz nyei. Naaiv mbuo se gorngv taux in hoic mienh nyei jauv. Mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei jauv orqc. Ih zanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie yaac duqv biaux ndutv ninh mbuo ganh, ninh ganh ninh yaac biaux ndutv mi'aqv. Ih zanc ninh yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Liuz naaiv jangx nduov fin-saeng ziouc gorngv heuc yie aengx gorngv taux siang, yie hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh se daaih hnangv naaic. Yie buangh zuqc mv deix jauv kouv gau yie. Nduov nzuonx daaih mv bung domh mienh yaac mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, muoz-doic laangz zaangc yaac mv gaengh maaih dauh sienx Tin-Hungh. Norm nyeiv naaiv za'gengh nyeiv haic, mbuo sieqv doix mingh longc gau nqox mv benx naaic, mbuo nzuonx daaih ziouc domh mienh norm nyeiv naaic gengh gorngv mienh buangh jiex nor mienh hiuv nyei, gorngv mienh mv buangh jiex naaic nziex mv hiuv orqc. Mbuo haiz nyeiv haic. Liuz aeqv, nyei dorc ngingv mbuo, ngingv meix mbuo, nyei ngingv meix mbuo naaic ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh. Ngingv meix ninh lunx nyei, ninh duqv sienx Tin-Hungh, ninh yaac duqv doqc Ging-Sou lo haaix. Ninh mbuo daaih yuoqc mbuo lauh aqv. Mbuo mv buangh kouv naanc mbuo yaac mv haih lorz Tin-Hungh. Mbuo buangh kouv naanc mbuo zuqc jangx taux ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo hnamv mbuo, jangx taux ninh mbuo yuoqc mbuo, heuc mbuo mingh nziaauc, heuc mbuo mingh caux ninh mbuo yiem naaic, ninh mbuo nyei mauv, ninh mbuo daaih oix dorh mbuo mingh sienx Tin-Hungh. Mbuo ganh mbuo mv hiuv, Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. Mbuo buangh nyei kouv naanc yaac nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei jauv mbenc ziangx bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei en. Mingh taux naaic naaic mbuo haiz jorm, mingh taux kouv jangx naaic mingh taux caux nyei dorc naaic mbuo yiem ndaangc mborqc, caux ngingv meix mbuo yiem ndaangc. Daaih i buonc naaic yie daaih haaix ndau yaac yiem nyei lorqc. Ngingv meix mbuo nyei gux nyei nziez-faam mbuo i buonc naaic ninh mbuo daaih nitv fatv nyei daaih mbuo muoz-doic yie daaih mingh caux ninh mbuo yiem i buonc daaih. Ninh mbuo daaih haaix dauh ninh mbuo yaac hnamv yie nyei, yie daaih caux ninh mbuo yiem. Yiem jienv daaih caux ninh mbuo zoux leiz-baaix liuz mv lauh yie daaih jiex leiz mi'aqv. Jiex leiz liuz naaic yie yiem naaic yaac haiz mv maaih dorngx lorz zinh nyaanh. Nduov wuov zanc naaic yaac mv maaih mienh cingv gong. Hnangv ih zanc naaiv mbuo oix zoux gong haaix ndau yaac maaih, mv maaih mienh cingv gong. Guaih heuc heuc yie wuov hnangv lungh hnoi guaih congx congx hnangv congx daaih zungv daaih mv hiuv duqv maaic haaix. Guaih yie wuov heuc heuc yiem gau liuz aeqv, aengx maaih naaic muoz-doic yiem naaic lomh njien nyei muoz-doic, ninh mbuo mingh zoux gong ndiev Saint Laurent naaic, ninh mbuo aengx nzuonx mingh gau zoux gau nzuonx daaih, ninh mbuo gorngv, Ov, yaauc nyei. Nduov yietc hnoi naaic duqv 50 mbaatv. Mingh caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo maaih dorngx bun mbuo yiem nor, cingx daaih aengx gan jienv deix muoz-doic njiec ndiev Saint Laurent mingh yiem. Yiem mv baac la'maaih hnyangx baav mv bei lorqc, yiem gau liuz cingx daaih Yie yaac maaih dauh fu'jueiv, doic jangx yie caux nqaapv fangx naaic nyei fu'jueiv norm ziangh hoc duqv 7 hnyangx bei daaih doh doh naanc naanc nyei daaih guaih guangc jienv ndau, bun caux domh mienh la'haaix yiem daaih caux muoz-doic gan yie nyei maa mbuo nyei nziex mbuo daaih guaih hnangv nor caux ninh mbuo yiem kaux bangc se maaih muoz-doic gan jienv ninh mbuo. Mbuo mingh haaix baac mbuo yaac haih mingh mv ziangh, jangx zuqc mbuo dauh fu'jueiv mbuo zuqc nzuonx daaih mangc, zuqc nzuonx daaih goux. Zoux gau, yiem gau aengx mingh ndiev, aengx nyei fu'jueiv aengx doqc sou yaac mv maaih mienh tengx. Nduov zoux mbuox nyei fu'jueiv yaac mv maaih mbuox yiem ทะเบียน liuz yie zuqc aengx nzuonx daaih yiem. Nzuonx daaih yiem naaiv caux nyei maa mbuo yiem mv nzunc hnoi naaic, buangh zuqc ih zanc yie nyei dauh jangc dorn naaiv liuz, ninh daaih benx yietc dauh ndortv naanc mienh daaih maaic gong naaiv laangz. Mbuo naaic zinh ndaangc wuov torngx mbuo longc gau haiz mv benx mbuo daaih gamh nziex, mbuo heix maengc daaih hnangv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo daaih gorngv mbuo maengc mv benx, mbuo gamh nziex mv longc nqox aqv, mbuo hnangv naaic hnamv. Mv baac youc daaih mv haih jiex mingh, gox mv gox, lunx lunx nyei se daaih buangh zuqc daaih. Ninh hopv diuv, ninh hopv deix diuv hnangv dieh nyungc hnyouv ninh ziangh horngh nyei, jienh nyei. Yie gorngv mbuox ninh, gorngv meih buangh zuqc yie, gorngv meih oix longc yie naaic, meih zuqc caux yie sienx Yesu, yie sienx Yesu nyei aqv. Ninh gorngv mbuox yie, daaih sienx nyei lorqc, yie caux meih, yie longc meih daaih sienx nyei lorqc. Ninh oix longc mbuo daaih, ninh kuv jangx naaic ninh mv buatc mbuo Tin-Hungh, ninh buatc mbuo, ninh oix longc mbuo, ninh gorngv ninh sienx nyei. Longc jienv naaiv daaih caux yie yiem jienv daaih hnangv naaic. Nduov hopv diuv mv haih guangc, gengh kouv gau, gengh qiex jiez gau, mbuo naaic gengh mv oix, gengh mv bun hopv. Gorngv naaic yaac mv muangx nyaanh naaic zoux hnyungv naaic, ninh mv maaih gorngv hopv diuv nor ninh bingx cuotv daaih maaih daaih maaiz nyei. Dangh ninh caux jienv doic ninh bingx jienv zorqv daaih maaiz nyei, mbuo naaic qiex jiez gau, m'deix jauv naaic. Ziex nzunc gengh haiz oix guangc aqv. Guangc yaac aengx hnamv taux Tin-Hungh nyei mengh dauh. Dangh mbuo aengx guangc dauh naaiv mienh gorngv daaih ga'naaiv daaih guangc nqox henv daic lorqc, zinh ndaangc dauh ninh guangc naaiv dauh mv baac daaih aengx guangc, mbuo yaac ndaam jiex. Nor mengh dauh yaac haiz jangx zuqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei en naaic jaaix haic mbuo. Zinh ndaangc aeqv, mbuo mv maaih Tin-Hungh tengx mbuo zorc, mbuo mv maaih Tin-Hungh tengx mbuo zoux qaqv. Ih zanc naaiv mbuo maaih Tin-Hungh zoux qaqv, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo ganh hnamv jienv tengx jienv mbuo, bun Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Loh, mv baac daaih mv longc nzengc Tin-Hungh nyei qaqv, longc ganh nyei qaqv zunc nor loh, mingh hopv diuv. Wuov zanc naaic janx daic maac gorx benx โรคเอดส์ ga'sie ndiev ninh mbuo janx-laangz naaic, denv zungv zuqc siou nzuonx watv daaih yiem mv norm dorngx daic liuz mv gaengh biopv zuqv dauh za'gengh daic zuov jienv aqv. Daaih mingh biopv gau deix janx daic naaic, hnoi daaih gorngv, mv dauh yaac ninh nyei pienh, mv dauh ninh yaac ninh nyei muoz-doic, mv dauh yaac ninh nyei hnyungv. Mingh taux naaic ninh hopv diuv aqv loh. Ninh daaih hopv zuqc diuv ninh mv gunv mbuo, mbuo naaic daaih kungx hnamv gorngv mbuo gan jienv ninh mingh naaic mv gunv ninh hopv diuv. Ninh daaih hopv deix nyei mv baac se mbuo gan jienv ninh aengx gauh gamh nziex deix. Yie gan 4 hnyangx nyei jangc dorn naaic, yie mv gunv ninh hopv diuv, ninh gengh, ninh mingh haaix yie caux jienv ninh mingh, mbuo mv hopv mbuo ninh zuov jienv ninh, beqv jienv ninh, duqv duqv nzuonx aqv, nzuonx aqv. Zoux gorn naaic 4 hnyangx liuz naaic, maaih nzunc norm nzunc naaic ninh nyei a'nziaauc doic nyei auv daic. Liuz naaic ninh gorngv mbuox yie, ih hnoi naaic yie aengx mingh loh, yie zuqc mingh songx sopv nyei pienh aqv. Naaic ninh, o, zinh ndaangc mbuo caux yie longx haic, yie zuqc mingh aqv. Yie gorngv mbuox ninh, yie mv caux meih mingh aqv oc. Ih hnoi aac, meih ganh mingh aqv, meih mv dungx mingh hmuangx lauh oc. Ninh gorngv mbuox yie, yie hiuv nyei lorqc, meih mv zuqc gorngv lorqc. Naaic ninh hnangv naaic gorngv, yie gorngv, hiuv aqv, longx aqv. Liuz naaic ninh mingh yaac mingh naaic yie daaih hiuv aqv. Mbuo naaic mbuo gan gau naaic norm fangx naaic daaih yiem jienv mbuo nyei m'zing. Mbuo mv mingh baac mbuo daaih hiuv duqv gorngv hiuv ninh hopv diuv naaic ninh yiem laamz hnangv haaix, ninh hnangv nor naaic mbuo daaih yiem jienv mbuo m'zing. Liuz ninh mingh liuz naaic yie yiem biauv, yie daux gaux, yie haiz hnyouv mv benx yiem, yie nyanc liuz hnaangx, yie bieqc gen mingh daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, yie yaac, yie gan gorngv mv dauh nqox naaiv yie haiz maiv banh zeic aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv mv dauh nqox naaiv Tin-Hungh ginv daaih bun yie fai yie ganh la'guaih orv sin, la'guaih buangh, la'guaih longc, yie mv hiuv. Gorngv Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh ginv daaih bun yie longc puix yie ziangh naaiv seix zaangc taaih Tin-Hungh weic fu-sux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh tengx yie zorc mv dauh nqox bun yie longc benx taaih Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv daaih Tin-Hungh mv zorc daaih mv benx longc nyei naaic, Tin-Hungh tengx yie lorz jauv longx nyei bun mv dauh nyei mv dauh mienh naaiv cuotv jangc nyei ชีวิต mingh, mv dungx bun yie maaih ปัญหา caux mv dauh mienh, bun yie njien-youh, bun yie njien-youh nyei fu-sux meih Tin-Hungh. Gorngv hnangv naaiv naaic yie mv maaih njien-youh, yie kouv haic. Yie gengh nyiemv jienv daux gaux caux Tin-Hungh. Liuz naaic, ziouc bueix jienv ziouc 8 โมงครึ่ง nyei dorngx bun ninh ziouc nzuonx aqv. Nzuonx daaih naaic, haiz gapv jienv cie taux daaih naaic, mbuo naaic mbuo daaih ziangh daaih mbuo haiz mv nangc oix aqv, mbuo mv nangc buangv hnyouv gorngv hiuv duqv ninh mingh naaic, daaih hiuv duqv ninh hopv diuv wuov, mbuo mv oix caux ninh gorngv haaix nyungc aqv nor maah. Nzuonx daaih nor yie bueix jienv yie daaih ganh huin bung nie loc heuc yie kaeqv lapv la'gaax. Yie gorngv, Yie nyangc? Mv nyangc aqv. Daaih ninh gorngv, Kaeqv lapv la'gaax. Yie gorngv, Aa, mv nyangc aqv, mbuo lapv diev mv nyangc, mv nyangc jiex u gauh u laeh. Wuov, weic zuqc maaih janx-zei nyei mienh nor, yie faan deix dien wuov dorc nyei m'jangc dorn benx Janx hnangv nor, ninh daaih taux naaic gaax dorc, Ei, kaeqv meih njormh nyei fai? Kaeqv gorngv, Yie mv gaengh njormh lorqc, gorngv nyungc. Gorngv maaih deix janx-zei mienh, ninh mbuo muangx mv bieqc hnyouv. Hnangv nor yie faan deix dien orqc, ninh nyei gorx daaih naaic, i buo nzunc naaic gaax, Kaeqv meih njormh nyei fai? Dorc kaeqv gorngv, Mv gaengh njormh lorqc. Mborqv jienv mingh orqc. Liuz aeqv, ninh gorngv, yie gorngv gaengh njormh lorqc naaic, ninh gorngv, yie gorngv, yie qiex jiez jienv ninh maah, gorngv zanc naaic maah, yie daaih mv oix caux ninh gorngv waac naaic maah. Liuz naaic yie daux gaux liuz, yie daaih ทำใจ liuz, yie daaih bueix njormh aqv. Liuz naaic zinh dien yie mv njormh, mv baac se binc nyei haaix nor yiem yaac sueih ninh yiem, yie mv oix caux ninh gorngv hnyouv ninh ndongc haaix. Muonz ninh daaih haiz gorngv kaeqv, hnangv mba'lapv lapv ninh aiv jaax-lauh huv fangv naaic nyei. Ninh maaih hnyouv oix gorngv mbuo mbuo muangx ninh nyei maah. Mbuo yaac laaic duqv ninh la'guaih mingh gorngv ndau ninh hopv diuv doic nyei waac daaih mbuo mbuo muangx mbuo yaac maiv oix muangx nyungc nor maah. Liuz naaiv mbuo yaac aengx daaih mv gunv ninh. Ninh gorngv, aengx naaic, naaic gaax njormh fai mv njormh? Yie gorngv mv njormh lorqc. Oix gorngv hnyouv aengx gorngv aqv. Naaic yie hnangv naaic gorngv, ninh gorngv, O, yie oix gorngv, yie oix gorngv ih muonz yie oix gorngv dangh mbuox meih, gorngv maiv Yesu nor yie nzuonx taux biauv aqv nor maah. Ninh ziouc hnangv naaic gorngv cuotv joux waac, ninh yie haiz a'hneiv gorngv yie ziouc hin nzuonx daaih gorngv, yie gorngv, Haaix nor Yesu, haaix nor Yesu, haaix nor tengx meih nor maah. Ninh ziouc gorngv, Yie hopv ga'diuv caux nyei tien hopv ga'diuv yie jangx zuqc, o, ih muonz naaiv mbuo ganh daaih hnangv niaa, mbuo zuqc nzuonx aqv. Nzuonx hmuangx lauh dangh auv hemx mbuo, mbuo zuqc nzuonx aqv naaic. Ziouc jiez sin daaih nzuonx naaiv, naaic ninh jortc jienv cie ndiev maengx jauv-hlen naaic. Mingh taux naaic ninh mv gaengh koi cie gaengh, mv baac cie gaengh ganh naaic i bung naaic koi nqoi nzengc aqv. Koi nqoi nzengc morngx morngx wuov. Liuz naaic haeqv daic ninh wuov norm ziangh hoc naaic, ninh mv baac mv hnamv gorngv naaic haaix dauh koi lorqc. Ninh wuov zanc ninh yaac gaengh maaih sienx fim naaic, ninh sienx gorngv dongh ninh mingh norm ngaanv sopv naaic, ninh nyei pienh nyei auv nyei วิญญาณ daaih lorqc ninh fai daaih zoux haeqv ninh fai nyungc nor maah. Liuz naaiv ninh ziouc, o, sin-biei jiex nzengc, mv baac se daaih hnangv zoux bieqc cie mingh, bieqc cie mingh zueiz jienv naaiv zorqv naaic ม้วนเทป daaih bungx. ม้วนเทป naaic yie haaix zanc yaac wuov zanc mbuo daaih maaih ม้วนเทป orqc, bungx ndau ม้วนเทป wuov yie zorqv naaic Yesu nyei nduov jauv-louc daaih an jienv naaic Yesu nyei ม้วนเทป naaic ziex norm yie an jienv naaic, yie mingh haaix daaih bungx muangx jienv mingh naaic, ninh ziouc zorqv nyei ม้วน daaih dapv jienv cie naaic bungx jienv mbui mbui nyei nzuonx. Ninh gorngv bungx jienv mbui mbui nyei nzuonx, nzuonx taux ndau wuov norm yien naaic nduov, อาจารย์ wuov, อาจารย์ Kaeqv naaic nzienx hiuv bei, jiex naaic hiuv nyei ba'lauc wuov, baac ding baac wuov diuh jiex wuov, yie mbuo heuc สามเหลียว wuov. Taux diuh jiex juoqv naaic ninh gorngv, Aav, cie naaiv nongx deix deix yaac daaih lengh yaac daaih lengh mv faaux aqv. Daaih za'naaic mbun mbun nyei mv baac yaac cie yaac mv faaux jiex. Aav, gengh haaix nor zoux yaac mv hiuv naaiv nzunc hnoi. Ninh ziouc daux gaux aqv. Nzunc naaiv daauh nzunc ninh mv hiuv duqv daux gaux, daauh nzunc naaiv hiuv duqv biaux jienv nzuonx, hiuv duqv bungx jienv Yesu nyei jauv-louc mbui mbui nyei nzuonx hnangv, ninh mv daux gaux. Daauh nzuonx taux naaic ninh haiz cie nzuonx mv duqv, ninh ziouc daux gaux aqv. Ninh ziouc daux gaux gorngv mbuox Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Ninh hiuv duqv gorngv ninh hopv diuv naaic mv benx, mv baac ih muonz nor ninh nduov tov Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh nzuonx duqv taux biauv. Mv zeiz nor ninh mv haih nzuonx aqv. Ninh daux gaux liuz za'naaic aengx สตาร์ท cie daaih longx-longx deix deix nyei nzuonx naaiv maah. Nzuonx daaih ninh a'hneiv haic gorngv deix jauv bun yie muangx, yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie oix mbuox taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo hmuangv doic naaiv, mbuo auv nqox doic naaiv, maaih ziex nzunc naaic mbuo dorh mienh mbuo longc ga'qiex dorh, longc mbuo ganh banh zeic dorh, longc mbuo hnamv gorngv mbuo hnangv naaiv zoux horpc maah, mbuo hnangv naaiv, mbuo hnamv jienv mbuo gunv jienv mienh, mbuo mv bun mienh hopv diuv, mienh haiz gan jienv mienh naaic norm eix leiz naaic, mbuo kouv haic, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh. Yie naaic yie norm ziangh hoc yaac laaix yie hngongx, laaix yie mv daux gaux za'gengh bangc Tin-Hungh. Yie kungx hnamv gorngv yie gan jienv ninh nor, ninh gamh nziex yie nor ninh mv duqv hopv gaux. Yie hnangv naaic hnamv hnangv, yie gan 4 hnyangx, mv zeiz hungh hec, 4 hnyangx naaic lauh nyei. Liuz nqa'haav naaic yie daaih สุดท้าย aqv, yie nqa'haav laai yie cingx daaih daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, hnangv gorngv zeiz nor, zeiz nyei nqox nor, Tin-Hungh oix zuqc tengx yie zorc daaih bun yie longc, bun yie benx cing-nzengc nyei mienh, mv hopv diuv, mv zoux pi plaaix nyei mienh daaih. Yie nyei maengc naaic yie funx bun Tin-Hungh, yie oix fu-sux Tin-Hungh. Hnangv gorngv yie mingh fu-sux Tin-Hungh nyei nqox mingh huaav hopv diuv hnangv nor yaac daaih mv zeiz mv benx, mv maaih njang-laangc. Yie tov Tin-Hungh tengx yie mbenc nor, yie muonz naaic yie daux gaux liuz Tin-Hungh za'gengh tengx yie mbenc bun nyei jangc dorn. Ninh gengh duqv buatc peix fuc nyei sic, duqv buatc Tin-Hungh tengx ninh nzuonx taux biauv daaih, ninh yaac hiuv duqv za'gengh maaih Tin-Hungh naaic yiem naaic. Liuz nqa'haav mv lauh aqv, ninh yaac jiex leiz aqv. Ninh jiex leiz liuz naaic, ih zanc naaiv yie laengz zingh kaux Tin-Hungh nyei jangc dorn naaic yie mv zuqc nzauh ninh mingh haaix ndau ndongc haaix go, ninh zoux haaix nyungc mingh haaix, 10 hnoi 5 hnoi yie yaac mv zuqc za'heix ninh hopv diuv, yie yaac mv zuqc za'heix ninh zoux mv benx. Mingh taux haaix ninh yaac gan longx Tin-Hungh, mingh taux haaix ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie oix mbuox taux mbuo lungh ndiev mienh muoz-doic, haaix dauh mbuo nyei hmuangv doic caux buangh nqox hopv diuv fai aqv, mv gaengh gan longx Tin-Hungh, maaih deix yaac mv gaengh sienx, maaih deix laengz sienx mv baac la'guaih laengz hnangv, mv gan longx Tin-Hungh nor, longc jienv se yiem mbuo nyei daux gaux waac oc. Mbuo oix zuqc daux gaux, mbuo yaac oix zuqc aengx zoux longx bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv liuz, mbuo oix zuqc za'gengh bangc Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc Tin-Hungh yaac haih tengx duqv mbuo nyei. Yie nyei maengc naaiv gorngv mv zeiz Tin-Hungh tengx yie nor, mv dauh nqox naaiv yie yaac oix zuqc guangc aqv, weic zuqc yie maaih Tin-Hungh daaih yie gamh nziex mv guangc. Yie haiz nyei mengh dauh naaic bun Tin-Hungh tengx yie ndaam, yie haiz zoux mv duqv liuz yie cingx daaih zuqc diev, yie zuqc bangc jienv Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh yaac tengx yie zorc longx daaih bun yie benx kuv mienh nyei naaiv baamh gen. Ninh mv haih zoux camv, haaix nyungc mv baac naaiv leiz-baaix dorngh nyei gong naaic, ndo wuov อาจารย์ mbuo yaac zorqv ninh daaih benx ndo wuov หัวหน้า, zorqv benx ndo wuov mba'lutc, ninh mbuo nyei gumc mba'lutc naaic bun ninh benx yietc dauh dorh wuov deix. Faanh gorngv zoux gong zoux nyungc naaic yie mv zuqc gorngv yietc dangh. Da'faanh gorngv ih hnoi ninh mbuo พัฒนาโบสถ์ fai aqv, zoux nyungc naaic, yie mbuo Tin-Hungh nyei gong camv nyei, ninh ganh nzie nziouv nyei, mbuo deix mbuo lorz mv buatc ninh zungv mingh zoux gong mingh lauh aqv, zoux Tin-Hungh nyei gong lauh aqv. Naaiv se benx yietc nyungc ndo wuov oix bun mbuo bangc Tin-Hungh, za'gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo hnangv. Gorngv mbuo ganh naaic zorqv mbuo banh zeic, mbuo ziex dorh mienh mbuo bangc mbuo ganh banh zeic naaic hnoi nzaeng jaax, hatc mienh yaac mv haih hatc mv njiec, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Yie oix mbuox mienh muoz hnangv naaic. Hnangv naaic nor jangx wuov gorqv-kaeqv duqv bungx fangx cuotv dongh mv dauh jangc dorn naaiv orqc, wuov heuc aqv gorx heuc nyungc nor, dorqc-kaeqv. Taax, heuc Taax. Orqc, wuov aqv dorqc nyei jangc dorn benx Janx orqc, ninh heuc, ninh benx Janx-Leih, benx Janx-Leih. Nor nor maaih mienh mbuox oc, heuc Taax nor orqc, wuov heuc Taax. Dauh gorx heuc Taax liuz mbu'ndongx wuov dauh naaiv aqv dorqc nyei sieqv orqc, aqv dorqc sieqv heuc nyungc nor. Nyei sieqv naaic yie daaih heuc Yienx Dorn hnangv. O, Yienx Dorn orqc. Zinh ndaangc daaih hlorpv daaih faix nyei daaih dorh heuc, daaih tengx ninh daaih heuc Yienx Dorn hnangv. O, nor ih zanc buatc gorngv Tin-Hungh duqv ceng jienv dorh mbuo nyei hmuangv doic ih zanc nor, mv zuqc nzauh orqc, mv zuqc nzauh, gorx bingx jienv mingh hopv diuv aqv. Aqv gorx ninh ganh duqv maaih qangx hiuv duqv taux Tin-Hungh aqv. Zinh ndaangc ninh sienx Tin-Hungh weic nduov dorc nongc hnangv orqc. Mv baac ih zanc ninh daaih sienx, ninh daaih duqv dorc longc liuz mv baac ninh aengx duqv jaaix jiex. Da'yietv duqv dorc jaaix jiex zoux auv yaac mv baac da'nyeic dongh ninh aengx duqv aengx gauh jaaix dorc se duqv Tin-Hungh zoux ninh Ziouv. Dongh ninh aengx duqv daaih buatc taux Tin-Hungh, aengx duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh duqv i kang nyei leiz aqv orqc. Duqv i kang nyei leiz, buo kang nyei leiz, o, aengx mv zeiz i buo kang lorqc, gengh ziex kang nyei leiz weic zuqc duqv dorc, duqv Tin-Hungh, aengx duqv mienh muoz gorx-youz dorc muoz, aengx duqv, o, maaih camv gorx, aengx duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ih zanc nor, mv zeiz hnangv zinh ndaangc dorc mbuo mv baac daaih laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv zipv Tin-Hungh fuqv camv nyei, mingh maaih suonx yaangh yaac camv nyei. Daaih laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Wuov gorngv mbuo saauv Tin-Hungh nyei en nor, daaih mv haih saauv mv zienx naaiv loh. Buatc naaiv ndau wuov, gorngv maah, gorngv maah, gorngv ndaangc maah. Hnangv nor, oix naaic deix dien dorc, dongh ndaangc gorngv, o, buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh hinc hnamv cuotv daaih bun dorc duqv buatc gorngv, ei, naaiv deix mienh ninh mbuo gengh maaih hnamv weic haaix diuc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mv nzunc aqv dorc daaih sienx Tin-Hungh liuz, dorc za'gengh daaih lorz Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh. Mv nzunc dorc mv zeiz buatc meih mbuo zoux longx hnangv, mv nzunc dorc za'gengh daaih sienx yaac hiuv duqv taux Tin-Hungh, yaac zieqv duqv taux naaiv dauh Tin-Hungh. Hnangv nor dorc duqv buatc naaiv dauh Tin-Hungh se hnangv haaix nor, hnangv haaix nor nyei Tin-Hungh. oix bun dorc duqv taan deix hnangv naaic, dorc cingx daaih haiz hnamv haic naaiv dauh Tin-Hungh liuz aengx fu-sux naaiv dauh Tin-Hungh, aengx bun qangx bun ziangh hoc fongc horc zinh nyaanh weic naaiv dauh Tin-Hungh nor, dorc zieqv duqv taux naaiv dauh Tin-Hungh se hnangv haaix nor dongh dorc duqv daaih sienx liuz duqv buatc taux naaiv dauh Tin-Hungh. Ndo wuov, daaih laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux buatc taux Tin-Hungh nyei en naaiv. Yie sienx gorngv mbuo meix dauh mienh naaiv, mbuo oix zuqc hoqc samx Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh nyei en. Zien-zien Tin-Hungh bun mbuo camv gorx. Yie nyei maengc naaic, dongh yie gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh, zinh ndaangc naaic yie jomc gorx, ga'naanh gorx caux ndo wuov caux nqox daaih dorng gorx jaa hnangv nor naaic nzuonx naaic gengh maaih haaix nyungc yietc nyungc nyungc yaac maiv. Aeqv, yie dangh daaih yie sienx, yie jiez gorn yie sienx Tin-Hungh liuz, mv gunv gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh nzengc, gengh hiuv duqv nzengc, mv baac yie haiz nyei maengc naaic Tin-Hungh tengx jienv yie. Yie zoux haaix nyungc, yie zoux liangx zoux ndeic zoux haaix nyungc yaac baac, yie haiz Tin-Hungh tengx jienv yie nyei maengc naaic yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Liuz zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, mienh maaih qangx doqc Ging-Sou, maaih qangx mingh hoqc Ging-Sou ziangx liuz cingx daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo naaic Tin-Hungh bun nyei buonc yaac mv fih hnangv, mbuo yaac mv maaih norm qangx, mbuo yaac mv maaih ziangh hoc mingh hoqc Ging-Sou, mbuo yaac ga'naanh, mbuo yaac ndo wuov oix zuqc goux mbuo nyei jaa-dingh, goux mbuo nyei hmuangv doic nor, mbuo oix zuqc zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, mbuo mv haih mingh haaix ndau zoux. Mv baac da'faanh leiz-baaix dorngh nyei gong naaic, maaih haaix nyungc da'faanh aa jaan mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc zoux nyungc naaic, mbuo a'hneiv nyei zoux. Mbuo haiz zoux ndongc haaix mbuo yaac haiz caux se mv ndongc mbuo hnyouv oix zoux wuov. Naaic mbuo zoux jienv mingh naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh maaih zien. Mbuo daux gaux yietc kang jiex yietc kang, Tin-Hungh tengx mbuo yietc kang jiex yietc kang. Mv gunv mbuo jaa-dingh fai aqv, mbuo hmuangv doic fai aqv, mbuo jiu-baang fai aqv, mbuo maaih haaix nyungc naaic mbuo gengh haiz bangc jienv Tin-Hungh naaic, za'gengh haiz Tin-Hungh caux mbuo yiem, gengh haiz maaih zien. Mbuo mv buatc jienv Tin-Hungh ong-ong ndau mv baac gengh haiz Tin-Hungh naaic jorm yiem mbuo hnyouv, haiz mbuo hnoi-hnoi naaic haiz mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih wuov dauh Tin-Hungh naaic gengh haiz mv haih gorngv hnangv mbuo baaux diuh nzung gorngv maiv gunv lungh ndiev goiv yienc mv baac mbuo nyei hnyouv haiz Tin-Hungh maiv goiv yienc. Mbuo buangh haaix nyungc mbuo bangc jienv Tin-Hungh buangh zoux bun yie naaic yie haiz yietc kang jiex yietc kang Tin-Hungh goux jienv yie, Tin-Hungh beu jienv yie nyei hmuangv doic, nyei fu'jueiv, nyei guaav fun nyei hmuangv doic. Mbuo yaac maaih hmuangv, mbuo maaih muoz-doic camv nyei. Dauh dauh mbuo yaac zuqc dorh ninh mbuo, dauh dauh mbuo yaac zuqc njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, guaav fun guaav faqv. Haaix dauh da'faanh ninh mbuo muangx deix mbuo nyei waac nyungc, ninh mbuo daaih dorh jienv gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh longx haic. Hnoi-hnoi naaiv zoux bun mbuo cingx daaih gan Tin-Hungh naaic, mbuo haiz zoux bun mbuo caux haiz maiv gaux, zoux bun mbuo haiz mv buangv hnyouv mbuo ganh, mbuo haiz hiuv duqv zoqc haic, mbuo haiz zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo haiz zoux duqv zoqc haic, haiz zoux ndongc haaix yaac haiz Tin-Hungh nyei en hlo haic. Cingx daaih zoux bun mbuo taux ih zanc baac mbuo haiz Tin-Hungh nyei gong naaic, mbuo haiz oix zuqc zoux jienv mingh wuov nyungc wuov. Haiz a'hneiv haic, haiz oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo mv maaih nyungc lorqc mv baac gorngv nyungc naaiv Tin-Hungh paaiv yie, yie gorngv yie sienx gorngv aa jaan paaiv yie zoux naaiv, naaic daaih Tin-Hungh paaiv aqv. Mv diuh jauv naaic da'faanh aa jaan paaiv yie mingh nor, yie haiz hnangv yie daux gaux jienv mingh, daux gaux jienv zoux, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, mbuo sienx mbuo buatc Tin-Hungh tengx jienv mbuo, buatc Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo naaic, mbuo za'gengh haiz dingc hnyouv gorngv naaiv maaih Tin-Hungh za'gengh. Loz-hnoi mbuo mv gaengh hiuv duqv, mbuo ganh gaengh hiuv duqv taux mienh mbuox mbuo nyei waac naaic mv baac mbuo haiz liuz mv baac oix zuqc mbuo ganh buangh, oix zuqc mbuo ganh muangx, oix zuqc mbuo ganh hiuv taux Tin-Hungh. Liuz ih zanc naaiv mbuo haiz hiuv aqv, hiuv taux Tin-Hungh za'gengh zien za'gengh maaih. Hnoi-hnoi naaiv mbuo za'gengh tauv qiex, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun qiex mbuo tauv, hiuv duqv gorngv mbuo naaiv baamh gen mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, mbuo maaih mbu'ziex jaax cie yaac mv zeiz mbuo nyei, maaih biauv ndongc haaix hlo yaac mv zeiz mbuo nyei. Tin-Hungh zoux Ziouv mbuo benx goux nyei mienh hnangv naaic, mbuo haiz njien-youh gorx dongh wuov zoux Ziouv wuov dauh naaic, haaix nyungc yaac ninh nyei liuz mbuo goux wuov dauh naaic, yie haiz njien-youh naaic, yie dongh norm dorngx aqv jiex aqv. Yie haiz njien-youh, yie za'gengh haiz njien-youh. Gorx-kaeqv gorngv oix naaic hnyouv fai? Mv naaic hnyouv laaih, yie buatc ndongc waac, dauh Kaeqv Mbuox, yie heuc Kaeqv Mbuox maah, Kaeqv Mbuox nyei, ndongc waac nyei maengc hnangv lamh hnangv beiv deix Yesu nor. Yesu diev weic mbuo naaic gengh kouv haic. Diev weic mbuo gengh kouv haic. Mv baac diev Yesu ndongc haaix diev weic mbuo zoux mv muangx waac, zoux tin zoux deic pa'li pa'laac, mv baac ninh mv baac diev jienv naaic hnangv. Diev Yesu zungv gorngv, Ov, meih hnangv naaiv nor, yie guangc meih fai yie leih meih fai bungx meih fai? Diev Yesu hnangv naaic nor, ninh nor diev taux mbuo nzuonx daaih. Hnangv ih zanc naaiv buatc mbuo yietv nzuonx daaih hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo mv oix hnangv mbuo loz nor maengc nor zoux aqv. Liuz naaiv hnangv ndau wuov hnangv buatc ndau wuov Kaeqv Muoc naaiv ninh za'gengh tengx ndau wuov diev caux ninh jangc dorn, zuov daux gaux weic ninh jangc dorn, zuov tengx ninh jangc dorn duqv nzuonx daaih benx yietc dauh kuv mienh. Naaiv yie buatc za'gengh buatc benx yietc norm nyungc zeiv, benx norm nyungc zeiv dongh njaaux taux mbuo ih zanc nyei. Mbuo yiem laamz nyei jauv mv baac mbuo mv bungx hnangv gorngv mbuo daaih mv hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei jauv zinh ndaangc naaic hnangv ndau wuov, mv dauh ndau wuov gorx taax orqc naaiv, hopv diuv naaic njien-youh haic, o, gengh se เพื่อน haaix nziaauc doic, haaix nziaauc doic guangc mv duqv ndongc haaix mingh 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 mingh, pa'li pa'laaix. Norm ziangh hoc naaic mbuo buatc deix zorng naaic buatc yaauc haic, zien haic nyei maah. Mv baac daaux nqaang nor, mv zeiz hnangv naaic nor orqc. Mv baac ih zanc nor mbuo hnangv ih zanc naaiv buatc ndau wuov, Kaeqv Muoc ninh nyei m'zing gengh buatc njang daaih, zipv duqv Ziouv, hiuv duqv Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh za'gengh ceix en bun ninh nyei hmuangv doic yietc zungv zuqv nzuonx daaih. Ih zanc buatc ninh za'gengh maaih baengh orn orqc. Yie hiuv duqv gorngv ninh maaih ndau wuov ยางพารา ndongc haaix jangv, ndongc haaix hoh, ndongc haaix camv. Tin-Hungh ceix fuqv bun. Aav laanh naaiv hiuv nyei lorqc, yie mv hiuv hnangv. Nor yie gorngv Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun naaiv dorc camv nyei. Tin-Hungh yaac dorc gengh aengx ziepc zuoqv nyei bun qaqv bun Tin-Hungh bun daaih mbuo nyei fuqv mbuo aengx bun nzuonx taux Tin-Hungh. Dorc kaeqv aac, dorc kaeqv mv baac zuqc zuotc nyungc hnangv naaiv orqc. Dorc kaeqv nor, zoux hnyouv ndaauv deix orqc, bun yie, mv gunv yie norm hoz deix mv nangc muangx waac fai, mv baac zuqc zoux hnyouv ndaauv bun yie. Hnamv yie camv deix oc. Meih naaiv ziangh horngh nyei lorqc. Hnangv gorngv meih nyei bieqc Ziouv naaic, Tin-Hungh mv zeiz yie nyei maah. Hnangv laanh mbuoqc gorngv nor, hnangv kaeqv mbuoqc gorngv nor, benx hnyouv nor, Tin-Hungh mborqv, mv zeiz yie mv mborqv meih lorqc, yie mv liemh meih. Tin-Hungh mborqv. Bun Tin-Hungh ganh mborqv oc. Mv oix gunv aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mborqv haaix dauh ni, Tin-Hungh korv-lienh haaix dauh, korv-lienh mbuo. Tin-Hungh tengx oc, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh yaac tengx. Zeiz nyei oc. Hnangv mienh muoz dongh hnangv a'jang dorc kaeqv duqv gorngv taux dongh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc fai mbuo nyei fu'jueiv oc, maaih ziex dauh dongh haiz oc, haiz ziex dauh dongh benx die benx maa nyei fu'jueiv gengh mv muangx waac mingh buov ndie-biauv gengh kouv gorx fai m'jangc dorn oc, m'jangc dorn gengh waaic haic, zanc-zanc mborqv jienv ninh mbuo, buov ndie-biauv hopv diuv, zanc-zanc hoic jienv ninh mbuo. Mv baac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv mbuo liuz aeqv, dongh mbuo buangh naaiv deix kouv naanc, dongh mbuo ganh nyei qaqv mv haih tengx, mv haih bun ninh goiv yienc duqv nor, tov mbuo gueic njiec daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv dongh haih tengx meih mbuo, haih tengx meih mbuo dongh haih bungx nqoi dongh meih mbuo buangh kouv naanc yaac hnangv dongh wuov dorc kaeqv duqv Tin-Hungh tengx daaih oc, dorc kaeqv duqv bungx nqoi oc, dorc kaeqv dongh diev kouv nyei, dongh dorc kaeqv huin mingh lorz Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor, dorc kaeqv aengx borqv jienv mingh wuov, hnangv naaiv nor. Laah dangh borqv nor mingh naaiv, yie buatc ndau wuov ชมพูนุช ninh fiev daaih naaiv, yie buatc ninh mv baac benx yietc dauh muangx mbuo nyei dienx taaih nyei waac naaiv, ninh za'gengh ih muonz buatc ninh kuaaiv hnyouv nyei. Ninh gorngv taux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv ndau wuov kaeqv muoc fai mv baac hiuv duqv nyei haah, ชมพูนุช naaic hiuv nyei orqc. Yie naaic yie hiuv duqv camv nyei, mv baac yie mv nangc jangx mienh nyei mbuox. Yie buatc hmien naaiv yie hiuv aqv. Ninh gorngv heuc dorc kaeqv, dorc kaeqv nor, ninh hiuv deix taux ninh nyei, mv baac laac daaih zeiz nyei mbe. Yiem คลองลาน, yiem คลองลาน jiu baang, dongh ninh benx Janx-Laauv nyei mienh, mv baac daaih nongc nqox benx Janx, ninh nyei nqox benx ช่าง, zoux gong zoux biauv wuov. Yiem ndiev คลองลาน jiu baang orqc. Yie hnamv daaih nyei mienh, 30 lengh nyei mienh. Ninh gorngv ndau wuov ninh mv baac jangx duqv gorngv dongh ninh die ndau wuov buov in nyei ziangh hoc naaic, ninh duqv 25 hnyangx, ninh buatc ninh maa za'gengh diev kouv, ninh mbuo, ninh mv baac diev kouv zoux gau, ndau wuov siou-setv hnyouv ga'naaiv maaih nyei ga'naaiv naaic za'gengh maaic nyanc nzengc nyei, maaic nyanc nzengc. Gorngv ndau wuov maaih ndau camv nyei orqc, maaih ndau jangv nyei, mv baac daaih hnangv nor maaic nzengc, zoux gau ninh mbuo nyei ndau nyanc lorz nyanc lorz hopv nyei dorngx zungv mv maaih nyei. Buatc ninh mbuo ninh mv baac gorngv taux deix jauv, zoux gau nqa'haav gorngv haaix gorngv ndau wuov ninh daaih jiex seix mbe nor mbe la'kuqv ninh mangc mv nangc zien. Dauh mbuo buatc za'gengh yietc in naaic za'gengh mv tengx haaix dauh, hoic gengh hoic za'gengh maaih mbuo. Laah gorngv daaih yie nyei die naaic mv baac benx yietc dauh buoz in ong nyei die. Yie zinh ndaangc naaic daaih bueix ndau wuov, ndau, in-bienh ndiev, in-daan ga'lorqv fai ga'naaiv? Mbuo fu'jueiv naaic, mbuo fu'jueiv naaic, mbuo domh mienh duqv in naaic, mbuo daaih bueix in-bienh ndiev. In-daan ga'lorqv ndau naaic yie daaih bueix naaic hlo daaih aqv. Daaih bueix naaic, yie zungv haiz zanc-zanc haiz ndau wuov ninh mbuo buov in naaic, ninh mbuo yietv sortv naaic ninh in mbui naaic qorv qorv daaih naaic yie njormh mingh naaic. Se lorqc, mv deix qorv qorv lorqc, zorx zorx, zorx zorx fai qorv qorv fai. Naaiv ndau wuov haaix zanc mv longx nor, nyei die zorqv suangx homc jienv biomv ndau wuov in qiex bieqc. In qiex bieqc. O, laah, mv hiuv duqv Tin-Hungh naaiv ih zanc naaiv yie daaih nanv jienv in-daan ga'lorqv wuov dauh ong. Baac hiuv duqv Tin-Hungh nor se mbuo mv zanc deix jauv. Daaih laengz zingh Tin-Hungh. Ok, hnangv naaiv nor, mbuo aengx maaih deix ziangh hoc nyei hnangv nor, hnamv daaih dorh kaeqv aengx lengc jeiv nyei oc, gorngv taux deix maa caux jienv die nyei zingh ginx nor fai dorh kaeqv. O, maaih camv haic oc. Yie gorngv taux nyei maa oc, yie nyei maa naaic yie laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo duqv sienx Tin-Hungh se laengz zingh Tin-Hungh ginv taux nyei maa. Wuov mbuo mienh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, dauh dauh Tin-Hungh ginv naaic, Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei za'eix ginv mbuo yietc dauh dauh nyei kouv naanc fih hnangv oc. Nyei maa naaic ninh butv baengc, nyei maa naaic ninh butv baengc daaih ga'sie hlo. Daaih ga'sie naaic la'guaih hnangv nor hlo daaih tauv qiex ndau naaic tauv qiex hae, mv hae liemh tauv qiex mv gaux longc. Mbuo yaac zinh ndaangc ninh yaac ga'naanh, yietv daaih ga'naanh, nyeic daaih yaac leih janx-morz go, cie yaac mv maaih, jauv naaiv yaac mv maaih jauv-maeng, nduov mingh haaix yaac aqc. Mv baac daaih, mv baac dorh nyei maa mingh ziex nzunc ndiev zingh haiv โรงพยาบาล naaic dorh mingh. Wuov zanc mbuo daaih mv hiuv duqv gorngv haaix zanc naaiv maaih saau maaih sorngc gorngv naaic, mv hiuv daaih taux X-ray naaic hnangv. Daaih dorh ninh mingh X-ray, janx yaac gorngv naaic mv benx haaix nyungc. Liuz mienv naaiv daaih mv haih gorngv aqv loh, sipv gorngv mienv nor nyei gux, wuov zanc nyei gux naaic ninh jienh nyei maaih banh zeic uix saeng-kuv hnyangx-dong mingh haaix ndau haaix bung ndeic naaic daaih mingh zoux yietc taux torngx gong naaic daaih nyiex jienv yietc norm jienh nyeiz, nyiex jienv yietc lueic jiex dorn gan jienv mingh. Maaih deix naaic se zunc yietc dauh dungz dorn caux jienv mingh uix wuov ndeic taux torngx gong naaic daaih zoux ziangx gong naaic daaih jienv nzuonx zungv hlo camv haic aqv. Daaih yie daaih gan nyei gux zoux gong, daaih uix duqv saeng-kuv naaic gengh se zingh ziex guanh daix zengx gengh se daix gormx deix saeng-kuv naaic. Mbuo yaac mv saauv lorqc, duqv mbu'ziex dauh yaac mv hiuv. Maaih deix nor ninh mbuo se jangx duqv saauv, yie mbuo yaac daaih mv saauv, daaih ziex mbu'ziex baeqv mbu'ziex jai dungz yaac daaih mbu'ziex daix mbu'ziex hnyangx yaac mv hiuv lorqc. Zoux gorn naaic kouv gau, kouv gau naaic nyei maa naaic daaih kaux bangc nyei nduov, nyei dorc nyingv mbuo nyei dorc naaic mbuo naaic nyingv meix nyei maa naaic ninh nyei jiex naaic ninh daaih sienx Tin-Hungh, ninh daaih go nyei mv baac wuov zanc daaih gengh se ga'naanh gorngv mv baac ninh daaih mangc nyei maa. Daaih mangc nyei maa liuz, ninh mbuo gorngv taux nyei maa naaic mingh bangc ndau wuov, wuov zanc ndau bung noiv wuov, gorngv mienh bangc jiex naaiv hiuv nyei lorqc. Bung noiv naaic maaih dauh jauv borh nor, gorngv se haih tengx mienh baqv ndie, mingh bueix jienv wuov lungh muonz naaic maiv maengh maiv hmuangx nyei bueix jienv ndau bun dauh mienv tengx baqv ndie. Nyei maa naaic gengh se nyei die caux jienv ninh mingh bueix jienv naaic ziangh hnyangx ziangh hnyangx bun dauh jauv borh tengx wuov baqv ndie, yiem jienv wuov naaiv guaih yiem, haaix jaax longx deix nor, duqv duqv nzuonx daaih yaac daaih dongh wuov. Aav, nyei dorc naaic daaih mangc duqv ziex nzunc ninh nyei dorc naaic gorngv, Aav, gu'meih aah, korv-lienh haic meih. Hnangv nor, guaih mingh njiec ndipc m'zing bun mienv baqv ndie naaic, hnangv haaix longx, janx-morz nanv jienv sim baqv zungv maiv longx meih, guaih mingh njiec ndipc m'zing bun mienv baqv naaic, korv-lienh haic meih. Ninh sienx Tin-Hungh aqv, yie dorh jienv meih mingh aqv. Kouv gau maaih baengc daaih, daaih maaih muoz-doic daaih dorh se daaih gan jienv mingh, nyei maa gan jienv nyei dorc naaic mbuo mingh, nyei maa mingh ndaangc lorqc, nyei mingh jiex zingh kamv dongh gorngv yie mingh naaic, nyei maa mingh caux ninh mbuo zuoqc ndaangc daaih. Nyei maa mingh caux ninh mbuo yiem nyei wuov zanc wuov nyei nziez-faam nyei sieqv zanc faam mv gaengh daic. Caux jienv nyei dorc nyingv mbuo naaic daaih luonh jienv. Hnangv naaic dorh nyei maa mingh daux gaux, tov Tin-Hungh tengx zorc, aengx dorh nyei maa mingh lorz deix ndie, ndie zingh kamv. Daaih hnangv nor, luonh jienv dorh nyei maa mingh zorc mingh gau nzuonx daaih. Liuz naaic se aengx gauh longx deix, aengx gauh longx deix. Liuz naaic nyei maa mv baac daaih sienx Tin-Hungh nyei aqv, mingh gau daaih muangx jienv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei aqv. Liuz, o, nyei maa oix jiex leiz, Oix jiex leiz nor nyei die bun sienx nyei, kuv jang naaic nyei die gorngv nyei maa butv gorx-baengc ninh zorc gorx kouv haic. Heuc nyei maa oix sienx naaiv sienx aqv, mingh sienx mangc gaax noic duqv baengc longx mv duqv. Nyei maa mingh sienx liuz aqv, mbu'ziex hlaax nyieqc mv bei mv nangc jangx lauh daaih liuz aqv. Nyei maa jiex leiz mi'aqv, jiex leiz mi'aqv, nzuonx daaih nyei die mv hiuv duqv nyei maa jiex leiz. Liuz maa muonz nor dongh naaic dongh yie gorngv yie guangc nqox daaih nzuonx daaih caux nyei maa yiem naaic, daaih caux nyei maa mbuo yiem nyei maa mbuo biauv, nyei maa mbuo bueix jienv maengc, yie bueix jienv maengc. Liuz aqv, haiz nyei die hemx nyei maa se nduov, yie bun meih sienx naaic, yie bun meih sienx zorc baengc hnangv, yie mv zeiz bun meih sienx ziangh. Meih haaix nor mingh sienx ziangh, zoux haaix nyungc? Nyei maa ziouc nyorng jienv daaih lorz yie se, sapv sapv nyei mbuox yie se, Ngingv aac, se maa gengh jiex leiz nyei, maa daaih mv mbuox meih die naaiv haaix nor zoux orqc, ih muonz ninh ndongc naaic ciouv naaic hnangv zoux orqc. Yie yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh. Yie gorngv maa daaih, maa gorngv zien waac gauh longx lorqc, maa mv dungx gorngv-baeqc. Maa gorngv zien waac nor, mbuo gauh kux gorngv. Liuz nyei maa se mbuox ninh, mbuox nyei die, yie daaih dorngc nyei lorqc, yie laaix yie maaih baengc daaih, yie daaih nduov zuqc ninh mbuo daaih fin-saeng daaih gorngv heuc mbuo sienx, zuqc sienx longx, zuqc jiex leiz, yie daaih jiex leiz mi'aqv. Nyei die naaic qiex jiez gorx, nyei maa naaic muonz ninh nyei die naaic zorqv duqv zung nzuqc longh daaih naaic, mbuo heuc nzuqc longh wuov. Njaaux nyei jieqv nyei wuov, ninh nyei jouv naaic longc hlieqv zoux daaih wuov. Daaih gengh daix nyei maa, ninh gengh mv youh aqv, ninh gengh daix nyei maa, gengh se nyei maa yaac aengx butv baengc mienh daaih biaux yaac mv haih biaux. Yie caux nyei gorx naaic ciang wuov dauh naaic daaih i dauh naaic borngz jienv nyei die caangv zung nzuqc naaic caangv gorx gaatv nyei gorx buoz cuotv nziaamv nzengc. Liuz, haaix nor zoux yaac mv hiuv daaih, tov gau nyei die ziouc daaih zueiz njiec daaih. Liuz nqa'haav naaic aengx mingh heuc ndau wuov jiex Saan Luangh fin-saeng mbuo, dongh naaic Saan Luangh fin-saeng caux gaengh mingh nyeic guoqv, tov ninh mbuo daaih tengx muangx dangh nyei maa nyei sic. Deix jauv naaic haaix nor zoux yaac mv hiuv, noic mv duqv sung aqv. Liuz daaih taux daaih ninh mbuo naaic gorn-baengx aqv. Nyei maa gorngv, ninh nyei die gorngv nqemh nyei maa jiex leiz naaic mv mbuox ninh naaic dorngc ninh. Liuz naaic, o, zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan naaic za'gengh doqc haic. Nyei die naaic mv baac yietc dauh kuv mienh, nyei die naaic yietc seix mienh buonv-suonc mienh, yietc seix mienh mv guaih zoux haaix nyungc, mv guaih zoux doqc, mv guaih hemx doqc haaix dauh, fu'jueiv ninh zungv daaih ndongc haaix nyei hnamv haaix nor liemh zeih hnangv nor haih baeng nzuqc daaih daix nyei maa zoux cuotv deix sic naaic. Mbuo ih zanc naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo hiuv duqv gorngv naaic Saadaan hoic nyei die. Liuz cingx daaih dorh ninh mbuo daaih gorngv, gorngv liuz heuc nyei maa tov zuiz naaic, nyei maa dorngc norm dorngx se heuc nyei maa tov zuiz, nyei maa daaih tov nyei die liuz aeqv, cingx daaih yiem naaic cingx daaih nyei die daaih mv gorngv daaih longx mienh, nyei maa daaih mangc jienv gan longx Tin-Hungh. Yietc i hnyangx ba'laqc lorqc ninh daaih hnangv naaic ga'sie mv haih faix, zoux gorn naaic ninh daaih gunv zoux gunv hoqc hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux, gunv hoqc hiuv, hiuv gau daaih nor mingh mingh daaih daaih yiem nzuonx daaih yiem caamx bung, aengx mingh huaav caux nyei se-faam yiem caamx daaih hnangv nor. Zoux gorn nzuonx daaih huaav naaic ninh, Tin-Hungh gengh tengx ninh zorc baengc naaic ninh daux gaux gorngv liuz ninh mbeix buatc ni. Ninh mbeix buatc se maaih buo dauh m'jangc dorn zuqv jienv lui-houx baeqc yiem ninh nqa'haav nqaang. Naaiv ninh gorngv, aav, ninh yaac haiz jangx ngamv jienv wuov, yaac haiz jangx ga'sie mun, yaac haiz jangx bungx yiez fai bungx nqaiv, mv hiuv ngamv jienv wuov. Liuz naaiv haiz dauh m'jangc dorn se mbuox ninh, O, meih ziouv aah, meih naaic meih ga'sie naaic, m'dauh ga'naaiv naaic ngaanc meih nyei ga'sie waaic nzengc aqv loh. Ninh gorngv mbuox m'deix mienh, Aav, yie gengh haiz tov mbuo tengx yie mangc gaax naaic haaix nyungc ga'naaiv tengx naaic ngaanc yie ndongc naaic kouv naaic, tov mbuo tengx yie mangc. Deix buo dauh m'jangc dorn se buatc zorqv biaav coqv coqv se, O, naaiv daaih mv maaih lorqc, daic lorqc, ninh mbuo mborqv daic mi'aqv. Se mv maaih loh, nziex naaiv hmingh naaiv meih longx aqv, meih mv ngaanc aqv, naaiv yie mbuo mborqv daic mi'aqv. Deix buo dauh m'jangc dorn hnangv naaic gorngv naaic, ninh fin nzuonx mangc buatc nyaqc nyauv buatc hnangv ga'sie jorngx nor, mv baac se ninh mbuo gorngv mbuox mborqv daic mi'aqv. Ninh haiz mbeix liuz norm mbeix aqv, nyie daaih za'naaic haiz hnyouv naaic fong nzengc, za'naaic haiz ninh ga'sie naaic za'naaic nyapv mi'aqv. Muonz naaic, za'naaic nyapv mi'aqv liuz naaic, haiz ninh wuov zanc mbuo daaih mv hiuv nyungc ndongc haaix, ninh haaix louc gorngv mbuox mbuo, Ngingh aac, Tin-Hungh za'gengh maaih oc. Ngingh aac, maa nyei ga'sie naaiv gengh Tin-Hungh tengx maa zorc oc. Maa gengh mbeix buatc deix buo dauh m'jangc dorn naaic zuqv lui-houx mbopv baeqc nyei, mv baac maa yaac mv nangc duqv buatc ninh mbuo hmien lorqc, mv baac duqv caux ninh mbuo gorngv waac nyei. Ninh mbuo daaih gorngv heuc maa, dongh gamh nziex ninh mbuo mborqv daic mi'aqv. Yie fin nqaang mangc naaic buatc hnangv ga'sie jorngx nor, yaac buatc mangc gorx, yie baac gamh nziex mv mangc, mv baac ninh mbuo gorngv mbuox yie ninh mbuo mborqv daic mi'aqv. Nyie daaih gengh longx mi'aqv, gengh ga'sie yaac za'naaic nyapv mi'aqv, za'naaic longx mi'aqv liuz aeqv, zoux bun yie maa naaic duqv norm Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh zorc ninh ga'sie faix liuz aeqv, ninh daaih hiuv duqv Tin-Hungh longx, ninh gengh daux gaux ga'sie ninh haih zoux hnyungv baac ninh daux gaux naaic, yie maa nyei gong naaic gorngv keu maaih buo nyungc yiem naaiv gen naaic yie mangc naaic ninh mv daux gaux ninh baaux nzung. Gorngv ninh zoux hitv deix kouv ninh bueix njormh. Mbuo taux daaih haiz ninh bueix njormh nor, mbuo bieqc ninh njormh aqv. Mv zeiz naaiv ninh daaih njomc njomc nyei daux gaux. Gorngv hnangv fu'jueiv maaih haaix nyungc maaih deix ปัญหา, haaix dauh maaih deix ปัญหา naaiv ninh daaih sung gueic gueic jienv daaih daux gaux. Mbuo maaih zoux coux daaih bun ninh daaih sung gueic gueic jienv mbaapv jienv daux gaux. Mv zeiz naaiv วัน hnangv naaiv njang hnoi zoux leiz-baaix loh naaiv ninh ih hnoi ninh ziangh hnoi nyei benx nzung, ziangh hnoi nyei linc nzung linc daaih ninh daaih zuov jienv njang hnoi ninh daaih tov baaux nzung ceng Tin-Hungh aqv. Naaiv za'gengh buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, taux nyei maa nyei maengc naaic ninh buatc taux Tin-Hungh tengx ninh zorc baengc liuz, yie mbuo fu'jueiv, yie mbuo fu'jueiv nqa'haav naaiv ziex dauh naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh tengx mbuo nyei maa tengx mbuo gux zorc baengc naaic mbuo mv haih dorh ninh mingh haaix ndau zorc aqv. Hnoi-hnoi zuov jienv daic, zuov jienv haaix zanc daic aqv, se daaih daic aqv. Hnangv mbuo mv maaih za'eix, mv baac Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo nyei maa longx daaih naaic, mbuo mv maaih waac gorngv, gorngv haaix nyungc naaic, dauh mienh hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv zorc duqv mbuo nyei maa longx naaic, mbuo daaih a'hneiv haic dauh mienh, a'hneiv haic dauh morz wuov beiv taux hnangv naaic. Mbuo Tin-Hungh zorc mbuo nyei maa longx liuz naaic, mbuo daaih mv maaih เงื่อนไข, mv maaih haaix nyungc aqv, daaih hiuv duqv gan longx Tin-Hungh. Cingx daaih ih zanc naaiv da'faanh nyei maa njiec nyei fu'jueiv naaic, nyei maa maaih buo dauh dorn, maaih i dauh sieqv. Yie mbuo naaic sienx Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Da'ba'ziex dauh mingh taux haaix zoux gong nyeic guoqv zoux Janx-Taiv deic-bung taux ndau naaic, mbuo daaih nyei maa daaih yiem nyei ziangh hoc ninh daaih gorngv waac nyei gorngv waac, daux gaux nyei daux gaux, daaih weic nyei maa nyei fun-faqv njiec naaic ninh dorh sienx Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Daaih laengz zingh Tin-Hungh. Dongh wuov se daaih hnangv ih zanc naaiv mbuo ih jaax lungh ndiev naaiv, lungh ndiev lunc lungh ndiev aiv daaih, maaih deix ninh mbuo yaac gorngv sienx mv baac ninh mbuo caux se ei deix baamh gen nyei fu'jueiv la'haaix ninh mbuo mv haih ei nzengc Tin-Hungh hnangv nor yaac se daaih maaih nyei lorqc. Mv baac gauh camv jiex se sienx nzengc Tin-Hungh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Wow, aamen. Ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo buatc gorngv mbuo sienx nyei naaiv dauh Tin-Hungh gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv Tin-Hungh ga'kaeqv. Hnangv a'jang wuov dauh, hnangv a'jang aav dorh orqc wuov aav gux, yie yaac hiuv duqv naaiv dauh gux, yie yaac buatc naaiv dauh gux nyei maengc wuov dorh kaeqv nyei maa. Naaiv dauh gux gengh hnamv haic Tin-Hungh ga'kaeqv, hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yaac hnamv haic oix mingh wuov wuic buangh mbuo mienh muoz hnyangx-hnyangx koi domh zuangx wuic. Aav gux naaic se gorngv nongx mv gorngv aeqv, butv jienv baengc mv baac daaih oix zuqc aapv taux wuov dorh kaeqv, oix zuqc dorh cie mingh tor jienv mingh, mingh taux wuov mv baac da'faanh duqv haih mingh, haih longx duqv mingh zoux leiz-baaix fai mv duqv yaac mv benx nyungc. Daaih mingh taux wuov wuic gu'nyuoz zorqv ga'naaiv dimc jienv bun gux daaih zueiz jienv wuov fai bueix duqv duqv mingh taux wuov wuic aqv. Gux daaih wuov hnyouv nqaai aqv, duqv mingh wuic aqv. Mv gunv jiex daaih hnyangx-hnyangx hnangv naaic nor, hnyangx-hnyangx hnangv naaic nor, dongh hnyangx gux mv longx gengh kouv nyei mv baac gux butv jienv baengc mv baac aengx ga'sie aengx mingh wuic hnangv naaic nor. Mv buatc jiex gorngv, hnangv jangx dorh kaeqv gorngv, mv buatc jiex mienh ndongc naaiv ngorc Tin-Hungh, ndongc naaiv hnamv Tin-Hungh aqv. Weic zuqc hnangv jangx dorh kaeqv gorngv nor, gux duqv zieqv taux Tin-Hungh, duqv buatc taux Tin-Hungh, za'gengh hiuv duqv gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh duqv maaih qaqv maaih hatc maaz haic, dongh tengx duqv gux, tengx gux ga'sie cuotv dongh butv naaiv norm baengc orqc. Jauv-morz yaac mv haih tengx, haaix dauh yaac mv haih tengx orqc. Gorngv nor bun jauv-morz, bun jauv-morz dongh mangc duqv buatc nyei baqv ndie yaac mv longx, aengx bun jauv-morz dongh mangc mv buatc nyei baqv ndie. Haiz jiex nyei orqc, norm wuov bung noic nyei jauv-borc, baqv ndie bun mienv baqv ndie yaac mv longx mv baac ceng taaih naaiv dauh Tin-Hungh, naaiv dauh Tin-Hungh dongh maaih qaqv maaih hatc maaz, dongh haaix nyungc baengc yaac haih tengx duqv zorc duqv. Se gorngv yiem Tin-Hungh nyei za'eix, se gorngv yiem Tin-Hungh nyei za'eix, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zeix duqv, Tin-Hungh haih zoux duqv, Tin-Hungh haih zorc duqv. Ga'kaeqv hnangv naaiv aav gux nor, duqv Tin-Hungh zorc liuz aqv, mbuo buatc taux gorngv aav gux yaac gengh hnamv Tin-Hungh taux aav gux nyei setv mueiz nyei ziangh hoc, dongh gux nzuonx seix nyei ziangh hoc orqc, gux yaac maaih orn-lorqc nyei nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh nyei wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Hnangv nor gengh gorngv mbuo buatc taux naaiv dauh gux nyei maengc nor, mbuo gengh oix zuqc zuotc naaiv dauh gux nyei maengc oc. Tin-Hungh se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, yaac hnangv ih ganh yaac fih hnangv nyei gorqv-kaeqv. Mv duqv Tin-Hungh zorc yie longx nor, yie yaac fih hnangv nyei orqc, daic nyei weic zuqc butv baengc daaih. Sipv mienv yaac mv longx, lorz jiex morz yaac mv longx orqc, mv maaih jauv cuotv aqv. Cingx daaih lorz kaux Tin-Hungh, cingx daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Yiem yie fu'jueiv nyei ziangh hoc yie mv hiuv waac, mv baac domh mienh die maa dorh yie daaih sienx Tin-Hungh. Liuz nyei die maa benx yietc dauh die maa dongh guai jiex nyei, weic zuqc gauh camv naaic dorh fu'jueiv hnangv jangx dorc gorngv nor, die bun maa mingh sienx Tin-Hungh orqc, weic bun Tin-Hungh zorc hnangv aeqv, mv zeiz bun mingh sienx zien naaiv. Mienh camv gauh camv hnangv naaiv nor. Meih nyei fu'jueiv butv baengc fai? Mingh sienx maah, se gorngv sienx liuz longx, bun fu'jueiv mingh sienx. Mv baac domh mienh, Tin-Hungh duqv zorc ninh mbuo nyei fu'jueiv longx, mv baac ninh mbuo die maa ziex dauh buatc Tin-Hungh duqv zorc duqv ninh mbuo fu'jueiv longx, mv baac ninh mbuo mv daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv jangx dauh gorngv nor, mbuo yiem naaiv mungv naaiv yaac fih hnangv nyei gorngv taux buatc taux orqc, maaih dauh gux yaac fih hnangv nyei orqc, wuov butv baengc mingh sienx maah, mingh sienx, sienx longx liuz, mv bun sienx aqv, mingh zoux leiz-baaix mborqv nyei, hnangv naaic nor, haih hoic nyei, aengx dangv jienv liuz aengx maaih dauh gux fih hnangv nyei, sienx liuz aengx qaqv, aengx hoic, hoic gau ninh mbuo oix zuqc aengx guangc jienv Tin-Hungh aengx cuotv yaac haih nzauh nyei hnangv naaic nor. Liuz nyei die maa, ninh mbuo gengh guai haic nyei die maa orqc, gengh yie Tin-Hungh duqv zorc yie liuz, ninh mbuo dorh jienv ninh, yie mbuo maaih juqv muoz orqc, maaih juqv muoz, maaih biei dauh gorx yietc dauh dorc. Tin-Hungh zorc yie liuz, nyei maa mbuo dorh jienv juqv dauh fu'jueiv caux jienv ninh mbuo, yaac die maa yietc zungv daaih sienx Tin-Hungh nzengc. Yiem yie i buo hnyangx nyei ziangh hoc orqc, ninh mbuo daaih sienx nzengc. Hnangv naaiv buatc taux gorngv mbuo mienh muoz, dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh ndongc naaiv maaih qaqv maaih hatc maaz hnamv mbuo ndongc naaiv naaic, mbuo mv dungx nduov Tin-Hungh nyei qaqv longx hnangv orqc. Mv zeiz nduov Tin-Hungh nyei qaqv longx, mv baac mbuo gunv daaih lorz kaux Tin-Hungh oc, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh hnamv haic mbuo liuz, Tin-Hungh haih tengx mbuo, tengx mbuo yiem mbuo buangh nyei kouv naanc. Hnangv naaiv nor, a'jang maa nyei nzunc taux die nyei orqc, hnangv naaiv nor, nzunc mangc gaax, a'jang nduov ciouv orqc, zorqv nzuqc daaih yie mv mangc gaax Tin-Hungh haih goiv yienc duqv. Tin-Hungh haih goiv yienc duqv, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor goiv yienc wuov dorc nyei die. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Nyei die ninh kuv jang ninh wuov, nyei die nyei maa sienx Tin-Hungh naaic nyei die sipv mienv. Nyei die mingh tengx mienh sipv mienv bietv nyaanh. Aeqv, nqa'haav naaic nyei gux aengx sienx, nyei maa sienx liuz nyei gux sienx, nyei gux caux yie yietc jauv lorqc, nyei gux caux yie yietc jauv. Liuz aeqv, nyei nziex wuov tengx wuov dauh aqv, ninh oix sienx, nyei die mv gaengh sienx, ninh gamh nziex mv sienx. Ninh sienx naaiv nziex nyei die mv maaih haaix dauh, ninh gamh nziex mv sienx. Liuz aeqv, zoux gorx nqa'haav naaic dongh nyei gux daic. Nyei gux daic naaic, nyei die naaic, nduov, benx haaix nyungc baengc mbuo yaac mv hiuv. Liuz ninh nyei zaux-benv aeqv, mun gorx yangh jauv yaac yangh mv duqv aqv. Ninh nyei gux daic yiem nyei gorx cengx ciang mbuo biauv liuz, nyei die yiem maengx nyei taenx mbuo biauv, i norm biauv leih mv go mangc duqv buatc nyei mv baac oix mingh yaac mingh mv taux, yietc norm yiem ninh nyei die mingh mv taux. Liuz nyei gux daic mingh naaic, nyei die naaic ninh hnyouv mau aqv. Nyei gux ninh ndaam mengh tengx nyei gux zoux laangh. Mv baac yietc seix mienh nyei die naaic lunc nyei buov in daaih, benx houh saeng daaih buov in daaih. Yietc seix mienh buov in nyei gux naaic gorngv ndaam mengh taux nyei gux zoux laangh mv baac yietc seix mienh nyei gux uix nyei die, mv zeiz nyei die uix nyei gux. Nyei gux naaic yietc seix mienh tengx nyei die dorh fu'jueiv, dorh yie mbuo yietc guanh fu'jueiv hlo tengx nyei die zoux gong. Lungh ndorm naaic nyei die bueix jiez sin 8-9 mong naaic nyei gux naaic oix zuqc guangc jienv gong mingh ndamv wuom bun nyei die nzaaux hmien, mbenc lai-hnaangx bun nyei die nyanc. Yietc seix mienh hnangv naaic goux nyei die. Nyei maa maaih deix baengc nyei, nyei maa mv nangc haih goux nyei die. Liuz aeqv, dongh norm dorngx hnangv jiex yie gorngv Tin-Hungh ginv mbuo nyei, Tin-Hungh nyei za'eix mv fih hnangv. Tin-Hungh bun mbuo jiez gorn mv fih hnangv. Nyei die ninh mun hnyouv norm dorngx gorngv, ndaam mengh gorngv tengx nyei gux zoux laangh, lungh loz laangh mv baac yietc seix mienh bun nyei gux goux ninh, uix fu'jueiv yietc guanh fu'jueiv dorh hlo bun ninh mv ginv jiex aengx goux ninh. Nyei gux daic, nyei gux nyei yinh ninh yietc dangh ninh yaac mv duqv taux naaic. Ninh gengh haiz hnyouv mun haic. Ninh hnangv haaix nor aengx haaix nor duqv buangh nyei gux, buangh nzunc nyei gux nor ninh oix zuqc zoux aqv. O, haiz a'jang mbuo gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen haaix dauh daic ndaangc daic nqa'haav mv baac mv benx hnyouv, tin hnoi mbuo aengx duqv buatc jaax, mbuo aengx duqv buangh doic. Liuz dongh norm dorngx naaic zoux bun nyei die sienx Tin-Hungh. Nyei die ninh oix buangh nzunc nyei gux. Nyei gux yaac zeiz mienh goux duqv ninh kouv haic. Aeqv, ninh aeqv, dongh norm dorngx jiez gorn bun ninh sienx, oix sienx Tin-Hungh, ninh butv baengc daaih yie mbuo mingh lorz. Wuov zanc wuov jiex maaih sai nyei อาจารย์ taux daaih yie mbuo gorngv tov อาจารย์ tengx nyei die daux gaux, nyei die mv longx. Mingh taux อาจารย์ gorngv naaic gaax nyei die, wuov, meih oix sienx Tin-Hungh aqv fai mv gaengh? Tov daux gaux hnangv fai meih oix sienx aqv? Nyei die gorngv, O, yie oix sienx aqv. Nor, อาจารย์ gorngv, Gorngv hnangv meih oix sienx nor, meih nyei เครื่องทำผี เครื่องบูชาผี naaic haaix nyungc naaic, meih oix zuqc buov guangc nzengc aqv. Meih mv liouh mv duqv aqv. Nyei die naaic ninh nuqv haav gorqv mbuox deix อาจารย์ gorngv, Ni, yie nzaaux ziangx nzaaux duqv yietc mbuoqc ndaauv อาจารย์ zeqc aqv. Nyei sou nyei hnyouv naaic ninh ziouc haiz ninh nzaaux ziangx, ninh ganh nzaaux ziangx dapv jienv norm mbuoqc aqv. Nzaaux ziangx dapv jienv norm mbuoqc daaih mbuox อาจารย์ gorngv, Ni, yie nzaaux ziangx aqv loh, gunv buov aqv nor. Ninh daaih deix อาจารย์ daaih zorqv nyei die nyei doz jienv daaih ndiemh naaic sipv nyienv nyei haaix nyungc ninh daaih zorqv buov guangc nzengc aqv. Buov guangc nzengc naaic nzunh hnoi sienx, sienx daaih mv baac buov in naaic ninh guangc, ninh mv haih guangc. Liuz nyei maa gorngv, Aav, meih die aac, meih sienx Tin-Hungh liuz meih gengh oix zuqc guangc in aqv. Meih mv guangc in naaic gengh mv puix Tin-Hungh aqv. Yie die gorngv, Aav, yie yietc seix mienh buov daaih aqv. Meih heuc yie guangc, yie hnoi guangc duqv laeh? Meih seix guangc hnaangx mangc gaax maah. Gorngv meih guangc duqv hnaangx, ninh daaih mangc guangc in. Nyei maa yaac sueih norm dorngx mv haih nor aqv, daaih daux gaux dorc mingh hnangv, daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh hnangv. Liuz za'gengh dongh ninh gengh daaih caux yie yiem naaic, zoux yie oix mbuox ninh guangc, mv baac yie daaih daux gaux hnangv, yaac mv gorngv camv, mbuo benx domh mienh. Liuz maaih norm hnoi nor ninh mingh maaiz in, maaiz in, maaiz in naaic gorngv ziangx jaax-zinh mbuoqc wuov nziang ziangx, ninh mbuo gorngv, Ov, mv duqv aqv. Aengx oix faaux 200 mbaatv, yietc lungz in aengx faaux 200 mbaatv. Ninh nzuonx daaih ninh gorngv mbuox yie, Nyingv aac, ov, gengh oix zuqc guangc in loh, die, gengh oix zuqc guangc aqv. Mv nzunc naaic, mangc gaax meih gorngv wuov maaih dorngx guangc in nyei haaix ndau wuov dorh die mingh aqv. Ninh hnangv naaic gorngv naaic, mbuo naaic daaih a'hneiv gorx yaac mv jangx heuc อาจารย์ mbuo dorh mingh aqv, daaih yie ganh dorh jienv mingh, dorh ninh mingh faatv mingh guangc in. Mingh taux naaic, yie die nyei naaic, ninh maaih sienx fim nyei, ninh yaac mv zeiz mienh hngongx mienh, ninh sipv mienv mienh, ninh guangc mienv, ninh kaux Tin-Hungh, ninh gengh oix zuqc kaux Tin-Hungh aqv. Ninh mingh taux naaic, yie die buov yietc seix in naaic, yie mbuo nzauh gorx, nzuonx daaih naaic nzauh gorx, nzauh heix yie die ndongc haaix kouv mv hiuv, mv baac daaih daux gaux hnangv, janx yaac mv bun mingh mangc. Liuz za'gengh naaic yie mbuo mingh mangc ninh naaic, ninh mv baac kouv nyei, mv baac se buatc ninh hmien njang deix aqv. Liuz aeqv, gorngv ziangx yiem yietc hnyangx nor, za'gengh yiem buo hlaax nyeic hnangv, ninh gorngv mbuox yie ninh nzuonx aqv. Yie gorngv mbuox ninh, Die aah, meih, yie caux janx gorngv สัญญา ziangx aeqv, zuqc yiem yietc hnyangx, gorngv yiem buo hlaax nyeic naaic nzuonx naaic mbuo, wuov nza'heix die guangc ndutv. Ninh gorngv, Die guangc duqv ndutv nyei lorqc, die guangc duqv ndutv, die cingx daaih nzuonx, die hiuv nyei, die ganh guangc die hiuv nyei, die nzuonx naaic, die guangc duqv die cingx daaih nzuonx. Hnangv naaic nzuonx se nzuonx oix zuqc aengx jaaix nyaanh yietc hnoi ninh mbuo tengx mbuo goux naaic 50 mbaatv. Mbuo มัดจำ naaic 5000 mbaatv janx yaac yutv mbuo nyei nyaac yiem mv boih hnyangx mv benx haaix nyungc. Mv benx haaix nyungc, da'faanh die guangc duqv naaic yie longx hnyouv, yie zorqv nyaanh bun janx aengx bun 45 dorh jienv nyei die nzuonx. Nzuonx daaih naaic nyei die gengh mv buov aqv. Nyei die naaic gorngv zingh ginx, wuov zanc naaic korv-fiqv haic, mv maaih hnangv ih zanc naaiv. Ninh gengh zueiz jienv ndau gorngv haaix zanc ninh yaac gorngv laengz zingh Tin-Hungh. O, ngingv aac, die naaic, maaih Tin-Hungh naaiv die daic mi'aqv loh. Die gengh kouv gorx, buoz-zaux hlam gorx bueix jienv naaic. Ninh mbuo zoux daaih yietc qiex qongx bun ninh bueix jienv. Ninh gorngv, ninh mbuox Tin-Hungh gorngv, ninh kouv haic, ninh yaac sienx Tin-Hungh mi'aqv. Gorngv Tin-Hungh buatc ninh haih guangc duqv daaih taaih Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ganh tengx ninh zorc ninh. Gorngv ninh daaih mv haih guangc mv duqv, ziangh yaac mv taaih Tin-Hungh nor, Tin-Hungh tov Tin-Hungh bun ninh daic aqv. Ninh yiem wuov ninh hnangv naaic daux gaux. Ninh kouv gorx ninh hnangv naaic daux gaux liuz naaic, ninh gorngv ninh haaix zanc ninh za'gengh gorngv ziex nzunc ninh gorngv, Ngingv aac, Tin-Hungh dorh tengx die dorh aeqv, naetv jienv naaiv m'nqorngv guaaic siec muonz naaiv. Bueix jienv naaic haiz laangh nyei, haiz nziaaux suv suv haiz laangh nyei. Longc m'zing mangc yaac buatc mv maaih haaix nyungc, nzipv jienv m'zieqv muangx jienv, aeqv, yiem naaiv m'nqorngv guaaic laangh nyei. Gengh Tin-Hungh tengx die naetv jienv aeqv naaic siec muonz, die naaic buoz-zaux naaic kuh yiem gorx, buoz-zaux yaac mv hlam, daaih kuh yiem gorx laangh gorx, bueix njormh yaac kuh njormh gorx, siec muonz naaic mangc gaax. Aeqv, Siec muonz Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh laangh nyei kuh yiem nyei siec muonz naaic, ninh nzuonx daaih naaic, ninh janx bun ninh yiem buo, yietc hnyangx, mv baac ninh yiem, yiem buo hlaax nyieqc nzuonx daaih ninh bangc jienv Tin-Hungh, ninh gengh guangc ndutv mi'aqv. Ninh yaac nzuonx daaih ten, ninh yaac mv ten, buov yaac mv buov. Ganh benx laanh mienh nzengc zinh ndaangc naaic, lungh hnoi bueix taux 8-9 mong, mbuo fu'jueiv oix zuqc liouh ziangx lai-hnaangx, zuqc mbenc ziangx nqomv jienv bun ninh nyanc. Ninh mingh guangc in nzuonx daaih naaic, lungh ndorm ninh jiez sin ndaangc yie, jiez sin paeqv paeqv nzaaux sin, nzaaux ziangx sin, baac baaic sung mba'biei zorqv lui-houx zuqv zuqv ziangx sai jienv houh hlang, zueiz jienv ndau gaengh ndaangc sapv, sapv doqc Ging-Sou, daaih ninh doqc njomc, daaih ninh doqc sapv, doqc buo hnyangx Ging-Sou nyei die naaic. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Doqc buo hnyangx gorngv ninh doqc doqc dangh nor benx Janx-Kaeqv nzaangc orqc. Haaix nor ninh zieqv duqv ninh nanv jienv doqc doqc nyei cuotv naaic อาจารย์, naaic liuz อาจารย์, อาจารย์ mbuox liuz ninh nzuonx daaih ninh ndau, hov, m'dauh Tin-Hungh za'gengh maaih zien nor, za'gengh longx haic oc. Ih ndau ceng ceng ninh Tin-Hungh naaic, ninh aengx ndau mangc mangc, ninh aengx doqc nyei die naaic gengh doqc buo hnyangx Ging-Sou liuz aqv. Caux yie yiem naaiv gengh doqc buo hnyangx Ging-Sou liuz aqv, za'naaic m'njormh daic aqv ni. Zuqc butv baengc maiv zuqc haaix nyungc aqv. Daaih za'naaic nduov muonz naaic lomh nzoih ndau mangc nangx mangc gau, yie maaiz apple dapv jienv duqv yien. Ninh gorngv mbuox yie, ninh caux paaix apple daaih bun nqoi yie mbuo, yie mbuo biei dauh yie naaic mangc jienv nangx yie naaic nyanc, caux paaix daaih bun nqoi nyanc liuz ninh gorngv mbuox yie, die, nyieqv, die bueix ndaangc loh. Die oix bueix bueix maaih yie mv baac bueix aqv. Bueix ninh yaac bueix mbuo bueix diex ndorm maiv jiez sin daaih aqv. Daaih maiv jangx zuqc aqv, zouv liuz hnaangx nyanc, zouv liuz hnaangx nyanc aqv, jangx zuqc da'haav ndorm ninh duqv zueiz naaic doqc sou mv baac m'ndorm naaic mbuo maiv kitv aqv. Nyanc liuz hnaangx jangx zuqc, oix zuqc mingh tor ga'maeqc. Zuqc mbuox dangh nyei die, nyei die naaic mbuo mingh haaix ndau zuqc mbuox tong ninh, mv mbuox tong ninh, ninh ziangh hnoi ziouc jaa-kuv lorz mbuo mangc mbuo. Yie gorngv oix zuqc heuc nyei die nyanc dangh hnaangx. Maaih dauh fu'jueiv nor, nyei janx-youz nyei fu'jueiv daaih caux yie yiem, heuc yie lungv nor, yie gorngv mbuox ninh lungv, ไปห้องอุ๊ยมากินข้าวไป. Mingh dangh da'nqaang daaih se, ป้า ห้องแล้วอุ๊ยบ่ตอบ. Yie nyanc nyanc dangh hnaangx, jangx zuqc naaiv gengh mv duqv, dangh mv mingh heuc dangh naaiv, dangh ninh gengh jiez sin daaih naaic, mbuo mv yiem naaic, mingh haaix ninh mv hiuv naaic, ninh hnyouv mv benx yiem. Naaiv yie ziouc guangc aengx zorqv hnaangx yienv don jienv ziouc daaih heuc, yie ganh daaih heuc naaic nyuav. Daaih taux aqv, daaih taux aqv heuc, die, die, jiez sin nyanc hnaangx aqv loh, yie mbuo nyanc hnaangx aqv. Heuc yie haiz sekv-sekv, heuc haiz sekv-sekv. Benx nor muangx haiz jangx mv tauv qiex nor. Yie ziouc yietv nzien mingh dangx bieqc mingh hluo ninh ga'sie haiz ninh sietv, haiz sin namx nyei oc. Longh longh deix deix daaih nziaaux bueix jienv zorqv suangx homc yiem naaiv la'kuotv jiex, maaih bung buoz sung hnyouv bung buoz caux daaih lorngx jienv ga'sie zaux naaic i jieqv mbaih mbaih, m'zing naaic daaih cin horngc mbuo m'njormh maiv aqc nyungc daaih za'naaic hnangv jangx m'njormh nor hnangv, daaih za'naaic m'njormh nyei za'naaic mingh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv gengh za'gengh yie taux yie nyei maengc naaiv, yie ganh nyei maengc yie laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei domh mienh nyei maengc yie yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yie naaic hnangv a'jang yie gorngv yie mingh dorng ga'jaa mv benx nzuonx daaih domh mienh korv-lienh mbuo nzie mbuo, mbuo zorqv daaih hnamv Tin-Hungh nyei en naaic, mbuo cuotv liuz gaengh nzuonx daaih domh mienh zungv benx longc mbuo caux mienh yiem naaic. Yie maaih i buo dauh gorx mv baac yie dorh nyei domh mienh daaih caux yie yiem, domh mienh jiex seix yaac yie yiem nyei dorngx. Za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei njang, nyei die yaac za'naaic m'njormh, za'naaic longx-longx deix deix m'njormh, za'naaic daic, za'naaic daic njien-youh nyei mingh lorz Tin-Hungh yaac nyei maa naaic daaih gan longx Tin-Hungh za'gengh nqa'haav laai naaic ninh benx wuov ninh gorngv mbuox yie hnyouv zietc, yie dorh ninh mingh lorz janx-morz naaic daaih nduqc nzunc naaic bueix naaic janx-morz naaic daaih nzuonx daaih za'naaic bueix gau za'naaic janx-morz gorngv naaic wuov ninh nyei hnyouv gu'nyuoz mv zoux gong naaic, mbuo dorh ninh nzuonx daaih biauv naaic, ziangh diuh jauv nanv jienv ninh buoz nzuonx naaic, ninh ziangh haaix dangx qiex naaic yietc aax yaac mv hnekv, yietc aax yaac mv haiz. Za'gengh longx-longx deix deix daaih za'naaic yaac mv zuqc ceu yietc dangh, mv zuqc heuc yietc sing, mv zuqc haaix nor za'naaic mingh caux Tin-Hungh yiem yaac za'gengh yie buatc taux yie ganh nyei maengc, buatc taux nyei domh mienh nyei maengc, sienx Tin-Hungh jiex seix nyei mienh naaiv, gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, za'gengh duqv longx haic, za'gengh buatc duqv mengh haic. Orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic nor gengh, mbuo hnamv haic nyei mienh dongh leih mbuo nyei ziangh hoc nor mbuo haiz nzauh, mv baac mbuo hiuv gorngv naaiv deix mienh ninh mbuo mingh tin-dorngh caux Ziouv Tin-Hungh yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx liaqc. Hnangv naaic nor hnangv jangx dorc gorngv nor, gorn-baengx weic zoux hnyungv aa die oix daaih lorz Tin-Hungh, oix mingh buangh dangh gux, oix mingh buangh dangh laengz, oix mingh laengz zingh dangh wuov maa diev, maa diev orqc, weic zuqc maa diev fu-sux duqv longx haic. Ok, ok, maaih bun wuov maaih diev bun sung haic. O, nyei, gorngv taux maaih diev nor, nyei maaih diev, nyei maaih diev naaic nyei m'sieqv dorn nyei maa wuov fai? Nyei maa buoc haic, yie heuc maa buoc haic. Maa buoc naaic, mv zeiz lorqc, maa buoc naaic wuov mbuo nyei auv heuc mbuo nyei, heuc mbuo nyei maa, heuc maa buoc. Hnangv nor mbuo heuc mbuo nyei auv nyei, ndau wuov maa nyei, maa diev. Maa nyei, ndau wuov laanh nyei maa diev naaic mv baac hnyouv longx oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh oc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh lauh, ninh mbuo benx dauh baan lorqc. Benx nyic, ninh mbuo benx dauh baan ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv Taiv deic wuov deix. Zanc naaiv gox haic loh, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh haic. Nyei ong-daa mv baac gox haic loh hnamv Tin-Hungh. Dongh baan nyei mienh naaic ninh mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, za'gengh maaih sienx fim henv, cengx taux ih zanc. Mv hiuv duqv gorngv mbuo mv baan cengx duqv ndongc haaix lauh. Tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx laah. Za'gengh buatc oc, buatc taux dorc nyei maengc fai dongh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei en. Mv gunv a'gux nyei maengc oc, yaac gengh zieqv duqv taux Tin-Hungh, yaac za'gengh sienx, za'gengh hnamv Tin-Hungh oc. Liuz aengx caux jienv taux ong nyei maengc fih hnangv nyei, ong yaac duqv goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx mbuo fu'jueiv nyei mienh, dongh mbuo haiz maaih orn-lorqc haic weic zuqc mbuo hnamv haic nyei mienh se dongh yietc zungv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv, dongh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo hnangv ndau ziangx ndau wuom hlen nyei ndiangx, normh zanc-zanc nyiemz nyei, mv gunv yuoqv nyei gorngv, mv baac mbuo ziouc se mv nzauh haaix nyungc, weic zuqc mbuo nyei nzungh mingh taux wuov wuom hlen, mbuo zanc-zanc nyiemz nyei, mbuo zanc-zanc duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei. Se gorngv za'gengh bungx hnyouv Ziouv nyei mienh, hnangv nor mienh muoz, bun mbuo za'gengh daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh naaic mv zeiz la'guaih nduov Tin-Hungh. Mbuo nduov mv duqv Tin-Hungh oc. Mbuo za'gengh oix zuqc bun nzengc hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnangv dorc kaeqv nor, hnangv wuov a'gux oc, hnangv wuov dorc kaeqv nyei maa. Weic zuqc yie, ong nor yie mv duqv buangh jiex, mv duqv hiuv taux, mv baac ndongc haaix dorc kaeqv gorngv daaih se ong za'gengh maaih sienx fim, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haic. Liuz lengc jeiv nyei gux nyei maengc yie duqv buatc yaac, yie yaac caux gux zuoqc haic oc. Mingh wuic nyei ziangh hoc nor, gengh caux gux mbuo zuoqc haic. Maaih nzunc yie mingh taux wuov gux nyei biauv mingh lorz gux nziaauc oc. Liuz mingh lorz gux yiem wuov biauv, dorc kaeqv yiem, dorc kaeqv mingh zoux gong haaix ndau mv bei liuz, yie mingh wuov caux gux yie mingh wuov liuz, gux ziouc haaix dauh daaih, yie gorngv, A'gux nyei aav laai aeqv nor. A'gux gorngv, Aav laai nor. Ninh a'hneiv gorx yie maaiz jienv nyorx mingh bun gux liuz, liuz gux bun norm ha'loh zieqv wuov daaih an jienv bun yie. Gux gorngv, Bun yie mangc hietv cie zoux benx mangc nor. Ih zanc ga'sie ndiux jienv ndau nyei oc, mangc jienv liuz, zieqv duqv gux liuz, nqa'haav haiz fienx gorngv, Ov, gux bieqc โรงพยาบาล mingh, longx bueix โรงพยาบาล yiem ndiev Zingh Haiv โรงพยาบาล. Yie yaac duqv mingh taux wuov, dongh wuov yiem ห้อง ICU dongh gux kouv nyei ziangh hoc yie yaac duqv bieqc mingh buangh gux, yaac duqv caux gux gorngv deix waac liuz, setv mueiz mbuo hiuv gorngv mbuo hnamv nyei mienh, dongh ninh mbuo leih mbuo dangh baav, yiem naaiv baamh gen leih mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx aqv. Nqa'haav mbuo aengx mingh buangh ninh mbuo yiem wuov. Hnangv naaiv nor. Yie buatc hnangv gorngv nor, ong ninh sienx Tin-Hungh se weic oix buangh a'gux yiem wuov tin-dorngh oc. Se gorngv ninh mv sienx ninh mv duqv buangh tin-dorngh. Yie buatc mv nyungc sienx fim naaic horpc nyei laah. Mbuo sienx Tin-Hungh se weic mbuo oix mingh tin-dorngh. Sienx duqv horpc, naaiv za'gengh benx zien. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, mbuo sienx Yesu se weic mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Mv zeiz gorngv sienx Yesu daaih Yesu tengx mbuo wuov nyungc fai tengx wuov nyungc, tengx nyungc, tengx nyungc, tengx zorc baengc zoux hnyouv nor, mv baac naaiv benx mbu'ndongx nyei, benx mbu'ndongx nyei jauv oc. Zien, zien baeqc, zien, zien dongh ndo wuov, sienx Yesu se weic haih duqv faaux tin-dorngh. Yesu njiec naaiv baamh gen heuc mbuo lorz mbuo se mbuo haih nzuonx duqv taux tin-dorngh, weic zuqc maiv maaih haaix diuh jauv, maiv maaih haaix diuh jauv, maiv maaih haaix norm jauv fai maiv maaih haaix dauh laengz waac gorngv, meih sienx yie, yie haih dorh meih nzuonx duqv taux tin-dorngh. Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Yie buatc ong sienx nor za'gengh horpc, ninh za'gengh horpc, sienx duqv horpc. Weic zuqc ong mv sienx se weic duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv fai duqv baengc longx fai duqv ndutv kouv naanc fai duqv nyungc, mv zeiz, mv zeiz oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen daaih kouv nyei lorqc, daaih maaih baengc, maaih butv baengc nyei, hnangv laai gorngv nor maaih butv baengc nyei oc, daaih maaih hnangv gorngv daic nyei oc, kouv nyei oc, mun nyei oc. Mv baac mv baac mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv. Mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv. Naaiv se benx zien nyei oc. Hnangv gorngv mbuo naaiv baamh gen se hnangv gorngv jiex norm nduov waac, jiex jouh, kouv nyei lorqc, jiex jouh mbuo yietv jiex dorngx jouh mbuo faaux tin-dorngh nyei. Hnangv zinh ziangx yie duqv muangx nduov waac, Kemp Hoc nyei zingh ginx gorngv taux nduov waac ong jiex seix ziangh hoc bueix jienv njien-youh gorx, yie haiz hnangv naaic nor laah. Hnangv naaic nor, bueix jienv njien-youh nyei. Taux ziangh hoc hnangv naaic nor mingh mbuo lorqc, mv gaengh taux ziangh hoc naaic mv gaengh mingh lorqc. Mv zeiz gorngv taux ziangh hoc, yie buatc ziex dauh naaic taux ziangh hoc kouv haic. Yie mv oix kouv, yie zuqc ih zanc mbuox jienv nyei m'sieqv dorn, mbuox jienv nyei dorn nyei gorngv, haaix zanc yie ndorpc fai, zuqc cie zong fai, kouv fai, nqorngv-famv waaic fai nor, liuz nor zorqv baqv jienv hlaang la'haaix zorqv ga'naaiv qiex ninh qaqv cui jienv bun yie maaih maengc ziangh mv nungx zoux deix jauv. Bun yie a'hneiv nyei mingh. Yie butv baengc mv haih longx, mv haih dorngc, mv haih longx, nqorngv-famv mv haih longx, gox fai nor, gunv binc bun yie njien-youh nyei mingh. Mv zuqc yiem hoic deix nqa'haav nyei mienh. Yie daaih mbuo ziangh ninh mbuo nyei. Baengc tauv qiex ga'naaiv cuotv, baengc tauv qiex ga'naaiv cuotv. Mv zuqc hietv lorqc laah, mv zuqc hietv aqv. Se gorngv zuqc hietv tauv qiex ga'naaiv fai hietv liuz nzuonx daaih daaih hnangv loz nor, heuc mbuo mv nungx hietv, bun yie a'hneiv nyei mingh. Taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc daaih mingh, nzuonx biauv. Gorngv hungh heic nyei mv baac taux ziangh hoc ndaaih hnangv nor maiv hiuv lorqc laah. Mv baac mbuo ziangx, mbuo ziangx ndau wuov, hnangv doic se hnangv naaic ziangh gorqv-kaeqv gorngv nor gengh zien haic mienh muoz. Se gorngv mbuo daaih sienx Tin-Hungh mbuo nyei mouz deic horpc jauv nor, mbuo haih duqv buangv hnyouv buangv eix hnangv ziangh gorqv-kaeqv gorngv ong nor, mbuo sienx Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, wuov dauh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc mv baac duqv faaux tin-dorngh. Naaiv dongh Tin-Hungh laengz bun meih caux yie, laengz bun mbuo yietc zungv. Se gorngv mbuo daaih sienx Tin-Hungh gorngv, o, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo oix mingh tin-dorngh, mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc, oix bun Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Meih caux yie mbuo mv ndortv hnyouv, mbuo mv maaih hnoi ndortv hnyouv. Mv baac maaih deix hnangv gorngv nor, o, daaih sienx Tin-Hungh, maaih deix sienx Tin-Hungh gorngv, o, yie haih bun Tin-Hungh ceix yie, bun yie maaih fuqv maaih longc, bun yie butv zoih fai, bun yie baengc mv longx, bun yie baengc longx fai. Mv deix nor, nzunc baav mbuo haih hnangv jangx gorngv ndortv hnyouv pitv wangx, ndortv hnyouv dongh mbuo mv duqv zipv, mv duqv butv zoih fai mbuo haih ndortv hnyouv, mbuo mv duqv baengc longx fai mbuo haih ndortv hnyouv. Mv baac gorngv mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh benx zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, dongh njoux mbuo yiem hmuangx nyei qaqv, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv, yiem zuiz cuotv, yiem hmuangx bieqc taux njang liuz, mbuo oix duqv faaux tin-dorngh. Naaiv mbuo mv piatv, mbuo mv ndortv buonv, dongh mbuo sienx duqv horpc nyei. Hnangv naaic nor, oix hnyouv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, gunv bungx hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Liuz se gorngv mbuo bungx dingc hnyouv ga'kaeqv, mbuo nyei mouz deic mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo nyei mouz deic mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nzengc. Yiem naaiv baamh gen dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mv zeiz mauv oix duqv nyei oc. Qiemx zuqc nyei Tin-Hungh mv guangc mbuo lorqc. Tin-Hungh zungv uix longx norqc, norqc mv nzopc mbiauh, norqc zungv maiv lamz oc. Mv baac Tin-Hungh uix longx wuov deix norqc, mbuo maaih buoz-zaux nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh, bungx hnyouv sienx Tin-Hungh liuz, jienh nyei lorz nyanc lorz hopv, mv zeiz ngau jienv buoz-zaux nor, nor daic ngorc daic oc. Duqv daaih lorz yie oc, lueic haic nor, daaih ngorc daic oc. Naaiv mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo bungx hnyouv sienx nzengc Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh nzengc liuz, mbuo yaac zien nyei lorz nyanc lorz hopv. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei baamh gen dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mbuo Tin-Hungh mv guangc mbuo lorqc, mv bun mbuo, hnangv jangx gorngv, bun mbuo noiv naaiv wuov nyungc hnangv naaic nor, bun mbuo noiv naaiv, Tin-Hungh zungv oix ceix fuqv bun mbuo. Mv baac gauh longc jienv jiex meih caux yie za'gengh oix zuqc sienx longx Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, nqa'haav laai oix bun dorc kaeqv oc, buatc taux dorc kaeqv za'gengh daaih lorz taux Ziouv Tin-Hungh, dorc kaeqv yaac za'gengh sienx longx Ziouv Tin-Hungh liuz, yaac buatc dorc kaeqv za'gengh bun fungx maengc bun Tin-Hungh, fungx ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, fungx mbuo maaih nyei fuqv, zinh zoih weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong oc. Hnangv naaic nor oix bun dorc kaeqv oix gorngv deix waac setv mueiz orn hnyouv taux yietc zungv dongh mbuo sienx nyei mienh oc, gorngv mbuo gunv zorqv mbuo maengc, gunv zorqv mbuo nyei qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun deix Ziouv Tin-Hungh nyei aqv. Weic zuqc mbuo nzunc baav mbuo daaih sienx Tin-Hungh kungx zunc Tin-Hungh zoux gong weic mbuo hnangv, mbuo zungv mv laengz maaih buonc yiem deix Tin-Hungh nyei gong fai maaih buonc mv gunv qaqv ziangh hoc fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv nyei zinh zoih weic tengx Tin-Hungh nyei gong, dengv Tin-Hungh nyei gong fai nor nor, buatc dorc kaeqv gengh hnamv Tin-Hungh yaac fu-sux Ziouv Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nor nor, setv mueiz oix bun dorc kaeqv gorngv deix waac orn naaiv deix mbuo yietc zungv sienx nyei mienh dongh bieqc naaiv daaih orqc, ih zanc hitv maaih 210 laanh nyei dorngx haih bun ninh mbuo maaih qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix gorngv deix dien nduov bun taux mbuo Iu-Mienh, mienh gox mienh nyei hnyouv. Nduov, yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh gox mienh naaiv, hnyouv naaic ninh mbuo biopv ndo haic loz nyei jauv. Mv gunv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo kungx haiz hnyouv naaic mv dingc, hnyouv hnamv naaic daic mingh naaic, zoux Tin-Hungh nyei leiz fai zoux mienv nyei leiz orqc. Ninh mbuo oix, ninh mbuo mauv norm dorngx naaic yie haiz korv-lienh haic. Aeqv, yie nyei gux naaic, nyei gux naaic ninh sienx Tin-Hungh ninh yaac gox aqv, ninh cingx daaih sienx, sienx daaih ninh butv nzunc baengc nor kouv nyei, ging bueix hlaax baav nyieqc nyei, youc nangh mv nangh nyei, youc mv haih henv daic, youc mv haih daic nyei, jaic nyei. Liuz yie mbuo nyei fin-saeng maa mingh naaic, naaic ninh gorngv, nyei gux naaic heuc Naaiv Yunh. Ninh gorngv, Gux Naaiv Yunh aah, meih daic nor, ninh longc Janx-Kaeqv waac ninh gorngv, Gux Naaiv Yunh aah, daux meih, ni suv maaih ni youz zorx zong gorx, zorx Yesu nyei liv, zorx gueiv nyei liv. Ninh hnangv naaic naaic nyei gux. Nyei gux gorngv, O, yie daic nor, yie zoux Tin-Hungh nyei leiz oc. Da'maa meih daaih zoux biangh nzueic nyei bie oc. Da'maa gorngv, Meih heuc yie zoux bun meih dangh Zanc Ciang. Zanc Ciang naaic se nyei die nor maah, ninh nyei laangh naaic nor maah. Dangh Zanc Ciang ninh oix zoux bong bong ni, meih haaix nor zoux? Nor ninh gorngv mbuox da'maa, O, yie naaiv, yie Zanc Ciang ninh oix zoux bong bong naaiv, zuov ninh daic heuc ninh fu'jueiv tengx ninh zoux. Yie naaiv yie maiv zoux, yie zoux Tin-Hungh nyei leiz oc. Da'maa tengx yie zoux Tin-Hungh nyei leiz oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh da'maa mingh zorqv nyei gux nyei waac, nyei gux mingh gorngv liuz m'joux waac naaic, nyei gux za'naaic longx daaih yiem duqv 3 hnyangx aqv. Ninh gorngv joux ngaengc waac naaic bun da'maa liuz naaic, yie mbuo yaac mv zuqc mingh dorh mingh lorz mor, mv zuqc hnangv nyei gux za'naaic longx daaih ziangh duqv 3 hnyangx. Liuz naaiv yie oix ฝาก taux norm dorngx bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh naaiv mienh gox mienh gox daaih se daaih sienx mv buatc naaiv ninh mbuo nzauh haic daic nyei jauv, gamh nziex daic nyei jauv naaiv za'gengh oix zuqc hoqc hiuv oc. Hoqc hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo daic liuz naaic, mbuo za'gengh maaih kuv jauv, mbuo za'gengh mingh tin-dorngh, mbuo mv zuqc mingh cingv sai daaih fungx mbuo nyei wuonh mbaeqv. Mv zuqc mingh cingv haaix dauh daaih fungx wuonh mbaeqv. Fin-saeng daaih yaac mv zeiz daaih fungx mbuo wuonh mbaeqv. Fin-saeng daaih, daaih houc mbuo nyei hmuangv doic dongh ziangh wuov deix daic wuov dauh naaic, mv zuqc haaix dauh daaih fungx aqv. Mbuo nyei lingh wuonh mingh Tin-Hungh wuov nyaqc. Yie oix bun mienh bieqc hnyouv taux norm dorngx, yie se gorngv taux nyei gux nyei maengc, nyei gux ninh gox haic, ninh sienx daaih mv baac ninh dingc hnyouv ndongc naaiv. Ninh gorngv ngaengc waac liuz, yie mbuo nyei ba'lai luangx, dongh nyei gux daic mingh zoux Tin-Hungh nyei leiz benx da'yietv dauh. Benx da'yietv dauh bun mienh mangc, bun mienh buatc taux gorngv Yesu mienh daic liuz hnangv haaix nor biopv, daic liuz hnangv nor zoux. Naaiv sienx mienv nyei mienh naaic, maiv maaih haaix dauh gamh nziex duqv dorh cie, siang-cie mingh tor janx-daic. Wuov zinh ndaangc naaic nongc ngongh cie tor, nongc ngongh cie an jienv longc mienh tor. Fin-saeng buatc jiex mv buatc mv hiuv. Zorqv janx-daic zoh an jienv ngongh cie guaix longc mienh tor, mv zeiz longc ngongh tor. Nzengc hnangv nor liuz aeqv, nyei gux daic naaic, yie mbuo nyei fin-saeng daaih taux daaih, zorqv ninh mbuo nyei siang-cie, zorqv nyei gux nyei zoh dapv jienv ninh mbuo nyei cie naaic tor jienv m'ndiev. Wuov janx-daic zouv buov liuz, mienh camv buatc liuz, haaix dauh yaac oix, haaix dauh yaac nyunc oix gorngv, O, naaic sienx Yesu naaic guangc naaic hnangv nor orqc, an jienv cie mingh yaac benx nyei orqc. Naaic yiem naaic daaih cingx daaih mienh janx-daic cingx daaih duqv bieqc cie. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yie se gorngv taux mbuo mienh nyei, mbuo mienh nyei nzungh biopv duqv ndo haic wuov, oix bun mienh sienx Tin-Hungh nyei. Mv sienx nyei mbuo yaac mv haih gorngv sienx aqv. Yie se gorngv baac taux dongh mbuo sienx nyei zuqc dingc hnyouv naaiv daic nyei jauv bun za'gengh nduov gan longx Tin-Hungh. A'jang jiex gorngv heuc yie gorngv nqa'haav laai, heuc yie gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo sienx liuz mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, yie faaux mv duqv gorngv lorqc, gorngv taux naaic. Yie wuov funx Tin-Hungh nyei en nor, nyei gong naaic faaux mv duqv gorngv wuov nyungc waac. Mbuo nyei banh zeic nor, mbuo yaac daaih mv maaih, mbuo zoux mbu'ziex nyei mv baac Tin-Hungh bun mbuo zoux, Tin-Hungh bun mbuo zoux. Gorngv taux hnyangx-dong mbuo zoux haaix nyungc, mingh wuic mingh haaix ndau, zoux da'faanh zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh yaac longx, zoux hnyouv yaac longx naaic. Se gorngv fin-saeng paaiv mbuo zoux naaic, haih mv haih mbuo yaac zuqc zoux aqv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh paaiv yie zoux, yie dingc hnyouv yie zuqc zoux. Tin-Hungh dorh jienv yie zoux, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Daaih taux ih zanc aqv, yie sienx Tin-Hungh daaih duqv mbu'ziex hnyangx beiv yie mv saauv, saauv daaih mv lamh longc. Aeqv, oix bun mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaiv za'gengh bungx mbuo hnyouv bun Tin-Hungh. Mv dungx laaic gorngv mbuo hngongx haic mbuo mv haih zoux. Naaiv a'jang nduov fin-saeng paaiv mbuo zoux, mbuo gorngv, Yie mv haih lorqc, mbuo heuc haaix dauh dauh maah, haaix dauh gauh haih gorngv waac, haaix dauh gauh haih zoux naaic, mbuo cin-maanc mv dungx hnangv naaic. Da'faanh fin-saeng paaiv mbuo zoux nor, mbuo oix zuqc longc hnyouv zoux aqv. Yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, yie mbuo yiem leiz-baaix dorngh naaic, yie mbuo mv maaih haaix dauh duqv doqc Ging-Sou. Mbuo nyei maiv daaih, yie mbuo nyei jaan jong naaic mv baac doqc jienv mingh zoux jienv mingh. Yie mbuo nyei jaan maeqv yaac doqc jienv mingh zoux jienv mingh. Mv maaih haaix dauh gorngv mingh hoqc jopv nzuonx daaih zoux Ging-Sou, zoux Tin-Hungh nyei gong maiv duqv. Yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaic daaih zoux jienv mingh hoqc jienv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo nyei a'jaan jong mv baac ninh wuov duqv zipv ziex nyungc, dongh mienh buatc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong longc hnyouv wuov ninh mv baac duqv zipv. Yie mbuo jaan maeqv yaac duqv zipv taux ศาสนาจารย์ aqv. Naaiv ninh mbuo bun daaih mbuo zoux nyei fu-sux Tin-Hungh nyei mienh buatc nyei buonc mv zeiz doqc hoqc jopv daaih zoux. Naaiv yie mv zeiz gorngv maux fai aqv, gorngv taux zoux Tin-Hungh gong naaic la'guaih zoux duqv mv zuqc doqc naaic mv zeiz oc. Haaix dauh yaac oix zuqc hoqc zien daaih zoux. Mbuo mienh mbuo maaih qangx mbuo duqv hoqc, mbuo gunv hoqc jienv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv maiv yietc nyungc gorngv maiv lamh longc oc. Zoux Tin-Hungh gong naaiv ndongc haaix faix ndongc haaix zoqc. Mv baac da'faanh mbuo maaih hnyouv weic Tin-Hungh nyei gong fu-sux nyei Tin-Hungh naaic, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo siou jienv, za'gengh maiv laih maiv zitc, za'gengh longx haic. Oix faqv bun mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei mienh yietc zungv jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, ceix jienv mbuo nyei jiu-baang. Mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang camv yaac longx, zoqc yaac longx, tengx jienv mbuo nyei fin-saeng zoux gong, ceix Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh oix ceix fuqv naaiv nyungc mienh oc. Aamen. Aamen. Laengz zingh. Dorh oc gorngv waac orn hnyouv taux mbuo mienh muoz. Mienh muoz mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv zeiz la'guaih sienx liuz ndaam norm mengh sienx hnangv, mv baac mbuo Tin-Hungh heuc mbuo oix paaiv gong bun mbuo zoux, bun mbuo souv jiez sin daaih maaih buonc juangc jienv oix yiem haaix norm jiu-baang mbuo souv jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oix ei dongh mbuo Tin-Hungh bun nyei mbuo nyei zingh nyeic oc. Hnangv naaic nor mv zeiz qopv jienv buoz-zaux yiem hnangv oc, mv baac mbuo duqv zipv Tin-Hungh ei liuz mbuo oix zuqc souv jiez sin daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor setv mueiz oc, laengz zingh wuov mienh muoz, wuov laengz jienv nyei, maaih ชมพูนุช naaic gaax, gorx haih gorngv mienh waac fai nor? Gorx taax haih gorngv mienh waac fai? Gorx taax naaic ninh hiuv nyei lorqc, ninh mv gorngv hnangv. Ih zanc naaiv lauh haic, ninh hiuv nyei lorqc. Hemx duqv yietc joux mienh waac oc. Hemx nor hiuv nzengc oc. Maiv lamh hemx ni, ziangh horngh nyei mv lamh hemx haic. Laah, ndau wuov, yie hiuv nyei lorqc. Yie mv baac dorng jaa caux janx. Gorngv hiuv naaic, mbuo muangx maaih norm mv hiuv, mv baac mbuo zoux nyei fiem-fingx naaic, mbuo hiuv nzengc aqv. Bingx mv mbuox aqv. Mbuo gorngv waac naaic, mbuo nzunc baav naaic zungv zuqc gorngv waac nyei laah, m'zing mangc hnangv, ninh mbuo zungv hiuv gorngv mbuo gorngv, mbuo aengx gorngv nyei waac caux diqc daaih gorngv waac naaic, yietv mangc mv dien ninh, ninh hiuv duqv mbuo gorngv yie, hiuv nzengc. Ninh hiuv duqv naaic hnangv daaih, dauh gorx maaih da'hnangv naaic norm daaih lorqc. Hiuv nyei. Weic zuqc mbuo dorng jaa daaih lauh naaic, mbuo mangc hmien yietv zoux deix fiem-fingx, jiez sin zungv bouh buoz zoux hiuv duqv hiuv nyei, mv zuqc gengh gorngv aqv, ninh hiuv nzengc. Gengh hnangv naaic oc, gengh hnangv fin-saeng kaeqv gorngv nor. Hnangv nor, aengx setv mueiz aengx tov bun naaiv norm qangx oc, wuov dorc kaeqv aengx gorngv deix jiu tong setv mueiz nyei waac caux mienh muoz, laengz zingh mienh muoz bieqc daaih muangx. Ih hiv se maaih 219 dauh yiem naaiv oc, liuz caux jienv nqa'haav laai dongh aengx bieqc daaih muangx mangc deix zingh ginx waac oc, haih duqv naaiv deix waac orn hnyouv yaac bun ninh mbuo jorm hnyouv gan longc Ziouv Tin-Hungh oc. Mv bun mbuo yiem naaiv baamh gen nzunc baav mbuo haih buangh hnyouv mv baac bun mbuo jorm hnyouv gan longc Ziouv Tin-Hungh oc, mv dungx guangc, mv dungx guangc mbuo nyei sienx fim. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oix bun mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mv zeiz hnangv mbuo loz-hnoi mbuo sienx mienv wuov. Sipv mienv aeqv, mbenc jaax ndau, sueih mienh tengx mbuo haaix nor sipv yaac se binc aqv, sipv ziangx aqv, zorqv nyaanh bun jienv mienh liuz duqv wuov, mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo nyei en naaic, mv zeiz longc zinh longc nyaanh haih maaiz duqv, haih cingv duqv haaix dauh tengx mbuo zoux. Mbuo ganh oix zuqc longc hnyouv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo longc hnyouv tiuv longc mbuo nyei hnoi-hnoi naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo ziangh naaiv, hnoi-hnoi bangc jienv Tin-Hungh. Yietv daaih mbuo bangc jienv Tin-Hungh, nyeic daaih bangc mbuo nyei hmuangv doic. Hmuangv doic dongh hnyouv yaac longc jienv haic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, auv-nqox doic yaac zuqc dongh hnyouv, fu'jueiv yaac zuqc dongh hnyouv, juangc joux waac gorngv, juangc norm sienx fim. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih ziex dorh mienh, mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx longx, laaic duqv ninh mbuo maaih sienx fim nyei, cuotv wuov ndau buatc ninh mbuo longx nyei, yiem biauv mv maaih horh nor. Mv deix dorngx naaiv longc jienv nyei. Yie ganh yie mv zeiz gorngv gorngv mienh oc. Yie ganh yie yaac yangh naaic jiex daaih. Loz-hnoi mbuo mv sienx daaih, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh toux, mbuo mv gaengh bangc Tin-Hungh. Mbuo gorngv waac caux mbuo hmuangv doic, mbuo yaac longc mbuo nyei cong-mengh gorngv, longc mbuo nyei ga'qiex gorngv. Liuz zoux bun mbuo nyei hmuangv doic haiz liuz mbuo nyei waac ninh mbuo yaac mv njien-youh. Mbuo ganh mbuo yaac haiz mv maaih njien-youh. Liuz ih zanc mbuo hoqc hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, mbuo nyei buonc mbuo yaac zuqc tov Tin-Hungh zorc mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic nyei buonc mbuo buatc mbuo haaix norm dorngx mv horpc mv baac mbuo mv zeiz hemx. Mbuo oix zuqc da'yietv daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo liuz, mbuo aengx lomh nzoih gapv jienv hnyouv ziangh weic Tin-Hungh. Maaih deix naaic mbuo nyei hmuangv doic naaic, mbuo yaac zic mv duqv mienh taaih mbuo. Mienh mv baac mbuo haiz haaix jangx zic mv duqv mbuo taaih nor, mv baac mbuo yietv jangx taux Tin-Hungh nyei en naaic, mbuo mv buonc mienh, mbuo mv dauh mienh. Naaiv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo daaih, Tin-Hungh maaiz mbuo, yienc mbuo, dorh ninh nyei maengc, dorh ninh nyei nziaamv maaiz mbuo, yienc mbuo nzuonx daaih. Mbuo yietv hnamv taux Tin-Hungh nyei en norm dorngx naaic, nyungc-nyungc zuiz naaic mbuo guangc duqv nzengc aqv. Mbuo hmuangv doic nyei zuiz naaic mbuo guangc duqv nzengc. Mbuo nyei fu'jueiv nyei zuiz mbuo yaac guangc duqv nzengc. Mbuo tov Tin-Hungh bun jienv qaqv mbuo, mbuo mv haih nipc muoz-doic nyei win, mv haih nipc hmuangv doic nyei win. Liuz naaic zoux bun mbuo mv zuqc nyiex mv deix ga'naaiv nor, mbuo heng mbuo njien-youh liuz naaic mbuo maaih hnyouv kuh yiem, mbuo maaih hmien mueic njien-youh, maaih hmien mueic njang, zoux bun mbuo yietc biauv mienh lomh nzoih maaih njien-youh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maengx. Norm dorngx yie tov baac bun mbuo mienh muoz-doic gorngv mbuo haaix dauh zoux duqv longx, zoux duqv ziangx liuz yaac longx haic aqv. Gorngv haaix dauh caux aengx caa zuqc mbuo nipc win nyei jauv naaiv longc jienv haic, mbuo hmuangv doic naaiv. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, haaix nyungc naaic yie guangc duqv nyei lorqc, mv baac norm dorngx ninh yietc liuz yie mv haih guangc bun ninh. Yie haiz joux waac yie haiz korv-lienh haic ninh mbuo, yie yaac maaih gorngv, yie gorngv waac zaqc nyei mienh. Yie buangh zuqc nyei nziaauc doic hnangv naaic, yie daaih zuqc mbuox ninh mbuo. Liuz ih zanc naaiv yie maaih qangx zoux zingh ginx, yie yaac maaih qangx nyei maengc yangh naaiv jiex daaih, yie ganh nyei hmuangv doic yaac mv dunh yunh, ga'qiex yaac mv fih hnangv. Maaih ziex nzunc naaic laaix ga'qiex nyei jauv zoux bun mbuo ziex hnoi mv gorngv waac yaac maaih. Mv baac mv deix jauv naaiv butv qiex nyei jauv mv haih zoux bun mbuo longx, zoux bun mbuo guangc mbuo nyei ziangh hoc lorz nyanc lorz hopv, zoux bun mbuo guangc mbuo nyei gong, mv maaih henh hnyouv zoux. Hnangv naaic nor, mbuo bangc jienv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo jiez gorn caux Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo yienc, bun Tin-Hungh yienc mbuo, zorc mbuo. Mbuo zoux die nyei mienh, zoux maa nyei mienh, zoux gux, zoux haaix nyungc yaac baac, bun Tin-Hungh zorc mbuo, bun Tin-Hungh yienc mbuo liuz, mbuo za'gengh maaih njien-youh gan jienv Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Mbuo mv zuqc kitv nyungc, mv zuqc hnamv nyungc aqv. Gan jienv Tin-Hungh mingh duqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Aamen. Ok, mienh muoz. Laengz zingh nduov, yie tov laengz zingh deix nduov, lengh muoz gorngv deix waac gengh buatc zien haic, gengh buatc zien haic. Gorngv da'yietv se Tin-Hungh, da'nyeic se hmuangv doic, mbuo oix zuqc horh nor nyei juangc jienv mingh cingx daaih haih zoux ziex gong, cingx daaih haih maaih baengh orn nyei wuov hmuangv doic nyei aqv. Za'gengh zien haic oc. Nduov wuov, yie hnamv daaih nyei sieqv dorn mv caengx yie nor, yie mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Aav lamh mv baac fih hnangv nyei lorqc, mv maaih sieqv dorn mv caengx meih, meih mv haih zoux nyei gong. Liuz nor, zinh ndaangc loz-hnoi naaic, mv gorngv zinh ndaangc, dongh mbuo jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac ih zanc yie sieqv daaih maaih waac nzaeng camv. Yie kungx oix zorc ninh hnangv, yie mv zorc yie ganh. Yie kungx gorngv meih hnangv nor hnangv nor ninh nzaeng hingh aqv, nzaeng hingh. Nqa'haav mbuo hoqc hiuv gorngv hingh wuov dauh naaic benx suei, suei mbuo nyiemc suei mbuo hingh wuov dauh. Naaiv mv norm qangx naaiv yie duqv hoqc hiuv camv haic. Liuz nor mbuo mv dungx zorc mienh. Mbuo longc qaqv zorc mienh, zorc mienh la'haaix, mbuo zuqc daux nqaang zorc mbuo ganh. Se gorngv mbuo zorc mbuo ganh nor, mienh mbuo cai-doic fai mbuo hmuangv doic fai nor buatc mbuo, mbuo ganh zorc mbuo ganh nor, mbuo ganh zorc mbuo ganh. Mbuo se gorngv mbuo zorc ninh, ninh aengx zorc mbuo, mbuo aengx zorc ninh, ninh aengx zorc mbuo, zorc haaix dauh nor, maaih nzaeng, maaih nzaeng waaic nyei jauv la'laah. Se gorngv laai maaih mv deix ga'qiex nor, laai zuqc muangx deix waac nor, dorh kaeqv mbuox meih oc. Ok, nor mienh muoz, laengz zingh oc, mbuo ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv muangx naaiv dorh kaeqv nyei zingh ginx waac liuz, norm ziangh hoc mbuo zatv deix hnyouv qaqv oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix hnyouv qaqv. Laengz zingh dorh kaeqv oc, Kaeqv Ciang dorh ih muonz duqv daaih taan zingh ginx nyei waac bun mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun mbuo, hnangv nor bun mbuo gunv gan longx Ziouv Tin-Hungh yaac gunv zorqv mbuo nyei maengc yaac fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Nor mbuo zatv deix mbu'ndongx nyei daaih, zatv deix hnyouv qaqv daaih bun dorh kaeqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yietc zungv bun hnyouv qaqv daaih bun dorh kaeqv oc. Liuz laengz zingh mbuo muangx liuz mbuo yaac zuotc dorh kaeqv nyei nyungc zeiv dorh mingh longc yiem mbuo maengc caux jienv oc. Kaeqv mv zeiz mienh muoz hnangv, mbuo ganh i dauh yaac fih hnangv nyei oc. Zipv daaih muangx liuz mbuo yaac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor laengz zingh hnangv naaiv nor. Kaeqv setv mueiz, jiu tong oc, njang hnoi muangx fih hnangv nyei oc. Mienh muoz, njang hnoi muangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh jaa daaih fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz, yiem naaiv norm hlaax mbuo hoqc nqa'haav laai njang hnoi orqc, maaih Janx-Zei nyei fin-saeng caux jienv bieqc daaih orqc. Naaiv se Yunh Hiaang fin-saeng oc, bieqc daaih caux jienv mbuo biaa dauh aengx buangh doic njang hnoi hmuangx oc. Mbuo hoqc hiuv gorngv taux njaaux jaav leiz nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo aengx bieqc njang hnoi aengx nzuonx daaih buangh doic orqc. Nor gorqv-kaeqv nor setv mueiz yiem norm ih muonz nyei oc, bun gorqv-kaeqv daux gaux weic ih muonz nyei zingh ginx waac haih bun mienh haih duqv orn mienh nyei hnyouv yaac aengx bun mienh duqv muangx haiz liuz ninh mbuo yaac oix daaih lorz naaiv dauh Tin-Hungh orqc. Laaix ndau wuov jiex daaih wuov norm leiz-baaix feix haaix dauh kaeqv hingx kaeqv hnyouv nor, dauh zoux leiz-baaix. Kaeqv Yienx, ih muonz ndau wuov Kaeqv Ciang orqc. Laaix maiv hiuv meih oix tiuv mbuox heuc Kaeqv yaac duqv nyei oc, Kaeqv Lai yaac duqv nyei orqc. Heuc Kaeqv nyei mienh nor hnamv Tin-Hungh aqv, mv hnangv Lai aqv. Kaeqv nyei mienh maaih zingh ginx longx haic. Liuz naaiv yie zungv hnamv Tin-Hungh, Kaeqv Muoc nyei internet naaiv lamh nzengc, mv bei naaiv zuqc daux gaux. Tin-Hungh bun ndau wuov, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo hnangv naaic ganh zoux jienv kaeqv daaih zuqc da'yietv yiem naaic ni, daaih laengz zingh Tin-Hungh ni. Orqc, ndau wuov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv tipv qaqv tipv cong-mengh mbuo zoux jangv jienv mingh, longx jienv mingh, bun mbuo nyei gong za'gengh haih hiaangx jienv mingh, ei Tin-Hungh nyei za'eix. Laengz zingh, laengz zingh. Hnangv nor nqa'haav laai mbuo daux gaux orqc, daux gaux. Mbuo nor mbuo daux gaux. Ziouv, Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, ceng meih Ziouv, dongh ih muonz yie mbuo maaih qangx yiem naaiv duqv muangx meih Ziouv za'gengh hnamv dauh Kaeqv Muoc nyei maengc, yaac ninh hmuangv doic, yaac ninh nyei maa, ninh die mbuo ziex dauh buatc ninh mbuo jiex daaih ziangh hoc za'gengh buatc meih Ziouv tengx dorh jienv ninh mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, yietc hlaax jiex yietc hlaax, meih Ziouv za'gengh dorh jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo jiex daaih nyei jauv za'gengh buatc camv haic, mv baac buatc meih Ziouv gengh maiv guangc ninh mbuo, meih Ziouv za'gengh hnamv, meih Ziouv za'gengh tengx ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, yaac tov meih Ziouv tengx yie mbuo muangx nyei mienh yietc zungv yaac fih hnangv nyei haih duqv zipv meih Ziouv nyei en, duqv zipv meih Ziouv nyei qaqv, haih maaih sienx fim henv hlo faaux yiem meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc jauv fai hnangv naaiv Kaeqv Muoc buangh nyei jauv fai dongh ninh zuqc Tin-Hungh tengx ninh mbuo, yaac tov Tin-Hungh tengx yie mbuo meih dauh yaac fih hnangv nyei oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac ih muonz yie mbuo tov Ziouv maiv ganh ceix en ceix fuqv dongh wuov Kaeqv Muoc nyei hmuangv doic, caux ninh nyei jangc dorn, caux ninh nyei sieqv, aengx gan caux jienv ninh mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic yiem naaic ndau wuov Baac Lai Luangc nyei jiu-baang, yaac tov meih Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo jiu-baang hlo henv jienv faaux, hnamv meih Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo bun nzaanx, tov meih Ziouv ceix mbuo dauh dauh dongh yiem bun yie mbuo dauh dauh baengh orn nyei bueix m'njormh. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, tov zuiz yietc zungv nyei mienh muoz bun meih Ziouv tengx dorh jienv mingh oc. Yaac lengc jeiv nyei dongh ndau wuov deix hnangv daaih maaih ziex dauh dongh ninh mbuo corc maaih baengc hoic ninh mbuo fai maaih lamh dorngx mun fai haaix norm dorngx dongh ninh mbuo qiemx zuqc meih Ziouv nyei qaqv tengx ninh mbuo. Tov meih Ziouv yaac korv-lienh ninh mbuo oc. Dongh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih norm ziangh hoc naaiv, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov zuiz yie mbuo dauh dauh nyei maengc bun meih Ziouv tengx dorh jienv hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz jiex mingh. Yie mbuo dor-ziec hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor se laengz zingh oc, Kaeqv Muoz, laengz zingh meih camv. Yaac laengz zingh aqv laaih oc, laengz zingh aqv laaih. Ndau wuov cingx jangx laah, cingx jangx mbuo oix bieqc wuov nor, caux ndau wuov Kaeqv Muoz nyei fun ninh gorngv, aa, gunv aqv, gorngv waac henv haic oc, gorngv waac camv haic oc. Yie sienx naaiv ih zanc gorngv jangx jiex gorn yie mv nangc sienx. Ih zanc yie buatc aqv laaih nyei kuv kaengx taux daaih loh laah. Gorngv deix haaix nziaauc waac nqa'haav oc. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz dauh dauh nor baengh orn nyei. Baengh orn nyei oc, baengh orn nyei oc.